Nos ta kla pa nos studia, rumannan, e tema djawe? Amen. Ok, nos ta kla, yore, ta bon. Asina ta un saludo pa tur e rumannan ku ta bezig wak nos online. Ok, si nos ke nos por saluda nan tambe. Tur esnan ku ta bezig ta wak nos riba e Facebook page di Refugio tambe i tambe e YouTube page. Ok, dus nos por share sowieso tanten. Nos ta bai awe den e les number dos. Ok, dus awe laga nos bai den un palabra di orashon. Mi kier a wak si tin un ruman ku kier a hasi orashon awe pa nos por drenta huntu den e studio. Tin un ruman ku kier hasi orashon? Sí, brother, mi ta bai hasi palabra di orashon. Bon. Nos Tata ku ta na sielu, ku bo nòmber santifiká. Danki, Señor, pa e Sabat un bia mas ku Señor a bendishoná nos kuné. Danki ku awor aki, Señor, nos por ta di e libertat ku nos ta bai studia bo Palabra. Señor, laga bo Spiritu Santu baha riba kada un di nos. Duna nos komprendementu di bo Palabra ku bo ta bai papia ku nos. Señor, nos ta pidi bo danki ku nos por ta huntu, ku nos por tuma e tempu pa nos studia bo Palabra asina ku nos por sigui kompartiel, Señor. Nos ta pidi bo benshoná Bròder Stephen grandemente pa e tempu ku el a tuma pa huntu nos por bai studia bo Palabra. Nos ta pidi bo, Señor, pasa man kurativo riba esnan ku ta malu, Señor. Duna nan forsa, yuda nan, Señor, Duna nan forsa ku nan por pasa ondanks ku nan ta malu den e sabat aki ku bo refugio ku bo ta huntu ku nan, Señor. Nos ta pidi bo tuma nos, laba nos, limpia nos, purifiká nos bo dilanti, o Señor, asina ku nos oracion proa skuchá. Yuda nos, Señor, prepará nos ku mañan ku nos ta bai adoracion nos por ta na tempu tambe I guia kada un di e bishitanan ku ta bin mañan, Señor. Bo Spiritu Santu papia nan nan kurason, ku nan tambe por bin skucha Bo Palabra i nan tambe por entregá nan bida den Bo man, Señor. Duna nos un duchi Sabat, nos ta pidi gradisí Bo, Señor, no pasobra nos ta digno, ma yamando Bo danki, o Tata, pa tur e bendicionnan, pa Bo amparo i fortalesa ku Bo tin pa kada un di Bo yunan. Nos ta pidi gradisí den Cristo nomber. Amen. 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 Danki pa e orashon, hermana. Ok, dus awe nos ta bai di e tema. Mi kier a bisa rumannan tambe ku uh, mayan ku Dios su poder nos ta online tambe, mesun kos, den mesun setting aki. So mayan nos ta sigui ku e les number 3. Dus awe nos tin dos. Siman pasá nos ta tin E les number uno, nos ta kòrda, si nos antepasadonan tabata tei, kiko nan lo a prediká? Esei tabata e les uno den e seri, i awe ta les dos, i mañana nos tin e les tres. Ok, ku ta kontinuashon di esaki. Ok, laga nos sigui avansá. Awe, manera nos sa ku ta e seri aki nos ta bezig kuné, i tiki tiki nos ta bai den dje. Ok, laga nos wak. Si tin un ruman ku por lesa e promé teksto, ok, ku tin riba screen, 1 Timoteonan 4, 1 te ku 2. Ma e Spiritu Santu. Sí, tin un ruman ta bai kuminsá lesa hoy. Sí, mi por sigui lesele. Sí. Ma e Spiritu ta bisa klaramente ku den e último tempunan algun lo kai for di fe, dor di paga atenshon na spiritunan engañoso i doktrinanan di demoñonan. Sigui? Sí, sí, sigui no. Pa medio di e hipokresia di gañadornan, kende nan mes konsenshi a wòrdu kimá komo si fuera ku ta heru kayente esaki a wòrdu hasí. Ok. Dus aki nos ta mira, kòrda bon e título dje tema ta, Doctrina di demoño, e realidad crudo. Dus nos ta bay studia awe eigenlijk. Steven, mi ta mira nada, mi ta mira e, mi ta mira nada ku babuta. Mi tampoko, Steven. No, mi entra liberato. No, mi no ta mira. No, mi ta mira, mi ta mira e nomber no so. Pone ku luz y detaye pa nos mira. Ami tampoco no tabata mir'é, pero m'a m'a ba subi bek, anto si mi ta mir'é. No, awor nos no ta mir'é. No, awor ti me bai. Awor lo bai, sí. Awor mir'é, awor sí ta mir'é. Apaguemos sendé mañana. Ok. No, awor di me No. No, e no te. Sí, E ta a mi bai sí ta baba, e ta mir'é. bai subi. Por ta ku nan paga nan telefòn, bole se no paga telefòn. Sale for bole drenta. Ok. Awor sí. Sí, a mi, sí, ok, ok. Sí, awor sí. Sí. Sí, segun ku nos ta bai avansá eigenlijk, nos ta bai um, deal ku e, segun nos ta avansá, nos mester komprondé eigenlijk e parti aki bon ku Bijbel ta presentá pa nos. Ok, dus laga nos sigui ori rapidamente ori. Dus nos ta resa, herman, hermana resa, Promé Timoteo nan 4, 1 te ku 2. Dus Bijbel ta advertí nos kiko? Kiko Bijbel ta advertí nos di dje? Klaramente ku tin kiko? Den e último tempunan, ki ta pas ku algun hende? Nan ta pèrdè fe. Nan ta pèrdè fe òf nan lo kai Algun lo dor. kai Juist. for di fe. Pero kua ta e rason ku ta buta ku nan ta kai? E vèrso mi ta bisa bo. Dor di Dor. paga atenshon na Doktrinanan spiritunan falso. engañoso i doktrinanan di demoñonan. Korekto. Dus dor di paga atenshon, dor di, kon mi bisa ku esei? Dor di skucha na doktrinanan di demoño, ok, doktri spiritunan engañoso. Dus esei ta hasi ku hende den e último tempunan lo bai kai fo'i fe i ta kayendo for di fe tambe. Dus esei nos ta bai wak awe un tiki profundo. E ta bisa yori, promé ku nos atendé ku e tema eigenlijk di Deidat òf Trinidat i e naturalesa di Hesus, asina nos por kana drenta den e tema di hustifikashon, santifikashon, glorifikashon pa medio di fe, kual ta hiba nos na viktoria riba piká. Nos mester komprondé e ora ei promé ku tin un doktrina ku no ta di Spiritu Santu pero di e enemigu. Dus nos tin bai komprondé esei bon kla. Anto e ora nos ta komprondé eigentlik dikon awe e evangelio tampoko ta manera ku e no tin poder. Dus e hende ta aseptá Hesus ku tur eseinan, pero e parti di transformashon ei práktikamente òf kasi no ta tuma lugá. Anto juist esei ta loke Dios ke. Dios no ke pa hende apset'é den e sentido di gewoon yena iglesia, pero Dios ke un iglesia ku hendenan transformá, yená ku su spiritu. Anto esei ta e punto awe ku nos ta bai para ketu riba dje. E ta bisa dus ta hende ku ta den fe, dus e fe berdadero, lo kai for di esaki. Dor di kuminsá skucha i aseptá doktrina di demoño, pues ta e hende ku ta den fe mes lo kai, i e pregunta ta bira heri, kiko ta para pa esnan ku ni sikiera ta den e fe? Ke men hende ku fe, men hende ku ta studia Beibel, hende ku un tempu ta bisa bo dos tres kos di Beibel, awor e me ta duda, awor e me a kai. Konvene kiko ta para pa esnan ku no ta den fe. Laga nos wak riba pantaya i nos ta bai wak awe den Génesis 3 kon Eva a kai for di fe. Eva tabata den fe? Klaro! Ta bèrdat pasobra nan tabatin komunion ku Dios, nan tin nan tabatin mihó bisa nan ta gosa di e gloria di Dios, nan tabata den pleno lus, nan tabatin kontakto ku e angelnan, Dios tabata komuniká ku nan, nan tabata sin piká, nan tabata perfekto, dus nan tabatin tur kos. Ta bèrdat? Pero nan tabata den un posishon, pero finalmente nos ta bai wak kon Eva i Adam finalmente ta bin kai. Laga nos wak e ora ei riba pantaya. Ken por les'el? Génesis 3, 1 te ku 4. Si, e resé numa? Sí, sí, resé numa. E ta bisa, Awor e kolebra tabata mas astuto ku tur otro bestia di sabana ku señor Dios a traha. I el a bisa e muhé, Di bèrdat Dios a bisa, Bo no mag kome di ningun palu di e hòfi? I e muhé a bisa e kolebra, Di fruta di e palunan di e hòfi nos por kome, ma di fruta di e palu ku ta keda meimei di e hòfi, Dios a bisa, Boso no mester kome di dje, ni mishi kuné, pa boso no muri. I e kolebra a bisa e muhé, Siguramente boso lo no muri. Ok, dus e kolebra bisa e muhé, Siguramente boso lo no muri. Kende den otro palabra, Bijbel ta mustra nos eigenlijk ku e kolebra of e muher aki tabata papia ku e kolebra i vice versa, nan tabata interkambiá. De bèrdat? Pero awo mi kier a puntra rumannan, e tabata of Dios, mi a bisa asin ke e tabata korekto pa Eva por a interkambiá ku e kolebra aki? E mester hasié? Of kiko e mester a hasi eigenlijk? E mester a bai seka Adam. Ok, mester a bai seka Adam. Ok. Of mester bisa, Dios a bisa, no mishi i e mi ta kere den Dios, dus el a bisa, no ta hasié. Ok, ok, dus eigenlijk de otro palabra, e no mester a, um, kon se bisa koi? E no mester a bai papia ku e kolebra den e kaso aki. Ok, laga nos sigui. Nos ta bai mira kos importante. Sí, hermano por sigui lese 5 te ku 6. Sí, e ta bisa, Pasobra Dios sa ku e dia ku boso kome di dje, boso wowo lo habri i boso lo ta manera Dios, konosiendo bon i malu. Ora ku e muhé a mira ku e palu tabata bon pa kuminda i ku e tabata un delisia pa su bista i ku e palu tabata deseabel pa hasi hende bira sabí, el a kohe di su fruta i a kom'é. I el a duna su esposo tambe, ku tabata huntu kuné, i el a kome. Ok. Dios Señor, i finalmente nos ta mira ku Eva a kuminsá kombersá ku e enemigu. Kombersá ku e kolebra. Anto kiko Beibel ta bisa nos ta troba den Promé Timoteo? E ta bisa, Ma e spiritu ta bisa klaramente ku den e último tempu algun lo kai for di fe dor i kiko atrobe? Dor di paga atenshon na spiritunan engañoso i doktrinanan di demoñonan. Ok, dus kiko Eva a kuminsá hasi ora e kolebra ta papia kuné? El a kuminsá paga atenshon. Bo a mira el? Na spiritu falsu. Juist, el a kuminsá paga atenshon. Dus, manera sa mira aki na riba pantaya, Eva, kiko Eva a hasi? Ki a pasa kuné? Dus Eva a kuminsá paga atenshon na spiritunan engañoso i doktrinanan di demoño. I di dos punto ta, Eva tabata den fe, pero asina Eva a kuminsá kai for di fe. Ok, importante, pasobra nos tin ku komprondé eigenlijk e pasonan ku ta hiba na kaimentu for di fe. Anto Beibel ta duna nos tur e lèsnan ei pa nos e ora ei sa kon nos awe si por protehá nos mes òf protehá nos avenidanan pa nos no kai for di fe. Wak awo. E ta bisa yora ei den Génesis 2, 5, e ta bisa tin dos doktrina ku a wòrdu prediká den Eden. E doktrina promé, primeramente di Dios, Génesis 2, 5, ta mustra nos e ora ei ku Dios a kohe hòmber i a pon'é den e hòfi di Eden pa kultiv'é i kuid'é, i Señor Dios a ordená e hòmber bisando, esaki a dun'é un mandamentu, bisando, Di tur palu di hòfi bo mag kome libramente, ma di e palu di konosementu di bon i malu, ki lo bo no hasi? Lo bo no kome. Ta bèrdat, rumannan? Pasobra e dia ku bo kome di dje, ki ta pasa? Bo ta muri sigur. Sigur. Ke men di koe ta sigur. Bo ta muri sigur. Awo, nos no ta bai lesa henter e pal e parti di Genesis 3, 1 te ku 5. No djis ku e pidanan den dje. Dus eigenlijk, enemigo awo na e parti kòrá ku nos ta mira, awo ta kuestioná Dios awo, pasobra e ta bisa, Wak, di bèrdat Dios a bisa bo no mag kome di ningun palu di hòfi? Ke men Dios ta bisa ku un banda no kome, awo enemigo ta puntra Eva, ta di bèrdat e koi? Bo tin sigur ku ta e koi me Dios ke men? Ba mir'é? Dios kiko ta bezig ta sembrando? Juist, e ta kuminsá sembra duda. Den kiko? Den e palabra di Dios. Ba mir'é? E ta kuminsá sembra duda. Dus ora bo ta duda, e ora ei bo ta den dos. Bo no sa ki desishon bo tuma, bo no sa kua ta kua, bo no sa kua banda bo kue, bo ta den duda. Dus, loke enemigu ta hasi ku nos awe ta kiko? Hinka nos den duda den e Palabra di Dios. Oke, punto numero un, ta bèrdat? Oke, ban kue e di dos parti awo. I e kolebra a bisa e muhé, Siguramente boso lo no muri. Anto bo ta bòlte o, pasobra Dios sa ku dia boso kome di dje, boso wowo lo habri i bira mane lo ta manera Dios, konosiendo kiko? Bon i malu. Ke men den otro palabra, Dios ta bisa kiko lo bo muri kon? Sigur. Sigur. Anto e enemigu ta bisa? Lo bo no muri. Lo bo siña e bèrdat. Sí, siguramente boso lo no muri. Ke men el a ku e palabra sigur. Pone dilanti, ok, anto el a kue, el a saka e palabra for ku lo bo muri, el a pone lo no muri, dus el a kue e e evangelio di Dios awor, ke el a hasi kuné? Trosé, el a tuisé, juist. Bo komo dus el a kue meun palabranan, pero sak'é for e konteksto. Trosé, tuisé, manera nan ta bisa. Dus e ora ei, el a usa e Beibel, di otro palabra, el a usa e Palabra di Dios, pero numa el a hasi kiko kuné? Kambi'é. El a kambi'é. Korekto. Dus den Eden tabata tin dos siñansa, esun di Dios, e doktrina di Dios, i den Génesis 3, e doktrina di demoño. Ok, ago nos sigui avansa. Dus si ora bo ta mira riba pantaya bo ta bisa bo, pues tin dos doctrina, esun di Jesus versus e doctrinanan di e enemigo. Dus mira awo, doctrina ta kiko? Enkelvoud di Jesus, pasobra dikon? Ta un tin. Ok? Anto e enemigo tin kiko? Doctrinanan. Bo a mira? Hopi. Hopi tin. P'esei awe bo tin, ora bo sali bira bai fonan, dobla na links, bai un iglesia, ba bira na rèks, bai un otro iglesia, ba drenta un otro skina, un otro iglesia. Dus finalmente bo ta puntra bo mes, na unda mi tin ku bai pa mi adora Dios? Ku bo drenta iglesia katóliko nan ta bisa bo, no, ta nan ta iglesia universal, nan ta mama, mama iglesia. Ta seka bo, seka nan bo mester ta. Ora bo bai iglesia, kualke evangéliko, nan ta bisa bo, nos tin e Spiritu Santu, nos tin e Spiritu manera e apòstelnan den Pentekostes, dus nos ta iglesia berdadero. Ora bo bai, lógikamente, na Testigu di Jehová, nan ta bisa bo, no, nos ta Testigu di Jehová, nos ta esnan ku tin e bèrdat, so nos ta kana kas pa kas, etsetera. Ke men, Kualke iglesia ku bo drenta sinta bo puntra nan ku nan tin e bèrdat, ki e kontesta ta? Nan ta bisa bo si. Klaro, nan por bisa bo nos tin e mentira. Nan ta bai. No. Ok, dus diabel tin kiko? Hopi doktrinanan. Pero Hesus tin un bèrdat, un doktrina di salbashon. Ban wak e versíkulo. Efesionan kuater kuater. Ken por les'é? Te ku seis. Wende por les'é? Sí? E te bisa, Tin un kurpa, un spiritu, meskos ku boso tambe a wòrdu yamá den un speransa di boso yamada. Un Señor, un fe, un boutismo, un Dios i Tata di tur, kende ta riba tur i dor di tur i den tur. Juist. Ok, entonces tin otro hende por lesa Promé Timoteonan 4 un. Ya nos a lesa caba si, pero ta bon pa nos bolbe lesa. Mi lesa? Ok. Lesa no machete. Permintje. 1 Timoteo 4 1. Ma e Spiritu Santu ta bisa klaramente ku den e último tempunan algun lo kai for di fe, dor di paga atenshon na spiritunan engañoso i doktrinanan di demoñonan. Ok. Dus ora bo wak bon e e teksto bo kompará Efesionan kuater te ku kuater kuater te ku seis i Promé Timoteonan kuater un, bo ta tuma nota ku den Efesio ta papia di kada be di kiko? Un kurpa. Un. Un kurpa. Un spiritu, juist. Un speransa. Un Señor, un fe, un boutismo, un Dios i Tata di tur. Pero ora bo bòltu wak Promé Timoteonan kuater un, E ta papia di spiritunan engañoso, anto e ta papia di, e no ta papia di un fe. E ta papia di kiko? Doktrinanan. Bo a mir'é? Dus e doktrina ta hopi, e ta meervoud, pasobra e tin diferente. Anto esun di Dios ta un fe, un kreensia, ta un speransia ta, un, un yamada, un kurpa, un spiritu. Dus e ta enkelvoud. Pero esun dje enemigu ta meervoud. Ke men wak, e enemigu tin kopa tur hende. De berdad, si bo ta gusta bachata, e tin un iglesia pa bo ku ta ofresé bachata gospel. De berdad, si bo ta gusta kuent di dal abou, sapateá, e tin un iglesia spesial pa esei. Ke men, juist, pasobra si enemigu, wak, si bo ta un hende ketu, Di baina bo ke skucha un hende grita, e tin un iglesia ketu tambe. Ke men e tin tur kos, p'esei e tin doktrinanan. E tin tur kos pa tur hende. Ok, awo, dikon mi ta bisa asina? Poko di anteayera mi tabata sinta wak, un hende a manda un video pa mi di iglesia katoliko. Ok, dus un pastor katoliko ta splika, dus preguntanan ku ta wòrdu hasi, anto el a splika ku Beibel, el usa su Beibel pa splika ku por resa na un defuntu. Ok, dus el a kohe vários versíkulo pa splika ku dikon iglesia ta hasi orashon na un defuntu, anto laga e defuntu pidi p'e. Di bèrdat? Anto nan ta siña, ok, e ta mas serka di Dios dor ku el a bai shelu dirèkt, dus e ta pidi e tambe pa e pidi Dios p'e tambe. Anto el a kohe Beibel, el a kohe versíkulonan pa mustra esei den Beibel. Dus ki ta pasa? Di tur manera, tur iglesia tin nan versíkulonan ku nan ta kohe. Ta mustra ku nan, tur ta usa Beibel. Como ningun ta usa otro ko. Pero e wega ta ku e enemigo tin doktrinanan. Dus ora bo bai den igle X iglesia, nan tin nan doktrina, anto nan tin Bijbel tekst mará na e doktrina ei tambe. Ok, un beki nos ta bai sigui wak esei. Ban wak e. Dus e ora ei Juan dieseis diestres ta bisa, Ma ora ku e Spiritu di bèrdat bin, atrobe enkelvoud, e ta bisa, E lo guia boso den tur bèrdat. Otro banda, Dos Tesolisensenan dos diesun, ke ta bisa, Pa e motibu aki Dios lo manda riba nan kiko? Un influensia di eror pa nan kere mentira. Dus oké, tin un influensia di kiko? Eror. Anto tin un influensia di kiko? Bèrdat. Sí. Juist, dus tin un spiritu di bèrdat, tin un spiritu di eror. Ke men di dos spiritu ta dirigí den mundu. Spiritu di bèrdat Spiritu eror. Anto laat mi pone asina aki pa rumannan wak e koki e ta zona gewoon pero ta un kos hopi serio ta. E koki ta un kos hopi hopi serio rumannan dikon pasobra Dios ta guia mi den e tema aki pasobra pa kolmo den siman pasa tambe mi tabata ku un otro hende den un estudio di beibel anto e ta di un otro iglesia anto el a mustra mi kon nan ta splika Revelashon. Anto bèrdat, anto e forma ku nan ta splika Revelashon ta ku Beibel. Anto ku e yen teksto a mustra bo, no, e koki ke men saki, esaki ke men sei, bai kuba den kiko, bai kuba den esaya. Anto si bo no tin konosementu dje bèrdat, bo ta apset'é. Pasobra nan ta ku e Beibel i e parse bèrdat tambe. Ok, ban sigui wak. I es un spiritu ta guia pa kiko? Pa hende kere bèrdat, pa nan por salba. Es e spiritu santu, spiritu di bèrdat. Pero di otro banda, e spiritunan ta guia pa kiko? Pa hende. Kere mentira, pa nan bai pèrdí. Korekto. Dus un ta guia pa hiba hende na salbashon, pa hende yega na bèrdat. Otro ta guia pa hende aseptá mentira komo bèrdat i pa nan bai pèrdí. Oke. Ban sigui wak e ora. Promé Juan 4, 6. Ken por les'é? Nos nos ta di Dios. Esun ku konosé Dios ta skucha nos, esun ku no ta di Dios no ta skucha nos. Na esaki nos ta konosé e spiritu di bèrdat i e spiritu di eror. Ok, dus kuantu spiritu tin den e Dos kas aki? spiritu. Un di Dos. bèrdat i un di Un di eror. eror. Ke men di nos tin ku paga tinu, rumannan, ku ta dos spiritu tin ta dirigí, un di bèrdat Un di eror ta nifiká ku wak e echo ku tin tantu konfushon awe asini den iglesianan, tantu iglesia, tantu splikashon di meun teksto pero kontrali di otro, ta un trabou dje enemigu. Dios no ta den e koi. No. Bo komprende? Dus awendia tin e e pensamentu di ai un ta nada. Kon ku bai bin? Te mesun Dios nos ta sirbi. Abo ku bo bèrdat, ami ku di mi, pero te mesun Dios nos ta sirbi. Pero eigenlijk bo a bon de bèrdat. Pasobra Bijbel ta bisa bo tin un spiritu di bèrdat ku ta guia nos den un solo bèrdat pa salbashon. Anto tin un kaminda, oh sorry, tin un spiritu ta guia nos den otro bèrdat, supuesto bèrdat. No mester Bijbel ta bon kla ku ta dos spiritu tin. Ban sigui bo. E ta bisa yo di Dios di no come, pasobra e dia ku bo come lo bo muri sigur. E enemigu sa esei bon bon i siguramente Eva meskos, pero el a hasi Eva hasi kiko? Duda. Duda den loke Eva tabata sa bon bon kaba ku ta bèrdat. El a lanta su kuriosidat promé, un ta bèrdat? E di kuné lo bo ta manera Mane Dios. Lo bo bira sabí. So Dios ta skondiendo algo pa bo, dus si bo kome di e palo aki lo bo bira sabí, e fruta aki. O wak awo. Dus el a lanta su kuriosidat, kaba den Eva su kuriosidat el a logra pasa e mentira. Kon? Kon el a logra pas'é? Ha? Dor di Dor No, di dus huntu ku e bèrdat. Sí. A mire? Dus e mentira tin ku bai kon? Huntu ku e bèrdat pa Eva no ripará. Wak. Sí. Den tur iglesia awe òf siñansa ku tin, tin bèrdat. Pero e ta mesklá ku mentira. Esei ta ko wak diabel òf e enemigu no ta kens En ta bay siña bo tur na mentira, fo'i A te Z te na mentira, en ta bay. So bo ta ripara, bo ta bisa, no, e koki no, mi ta bula afó. Bo wete? Pero e tin ku pega bèrdat huntu ku e mentira, pasobra e bèrdatnan ta ta kamuflá e mentira pa bo no mir'é. Bèrdat ta manera un shen florin falsu. E ta meun koló, mesun kos skibí, pero numa ta ora bo bun'é den lus, bo ta bisa wanta, pero eigenlijk e falta e pida di oro. Òf, nan por pone pida di oro tambe, pero ainda eigenlijk esaki mester ta aya banda. Òf ora bo wak den dje, bo mester por mira un un señal den dje. Ke men, E parse bèrdat, pero e no ta. No. Ok, ban wak awo. Laga nos resé. Sabe ku hermana Chetty por resé? Mi tende hermana Chetty ta bon den ingles. Ingles? Sí. Satan has wrought with deceiving power, bringing in a multi multiplicity of errors that obscure the truth. Error cannot stand alone and will soon become extinct it if it did not fasten itself like a parasite upon the tree of truth. Okay. Error draw its life from the truth of God. The conditions of men, like floating germs, Traditions. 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 The traditions of men, like floating germs, attach themselves to the truth of God, and men regard them as a part of the truth. Ok, djis wanda un ratu, pausa. Dus aki nos ta mira kon hermano White ta pone den buki di evangelismo, ok, pagina 589, e ta bisa bo e mentira ta manera un kiko? Un parasit. Parasit, si. A mir'é? Dus e ta pega na e bèrdat, ok, e no ta e bèrdat, pero e ta pega na dje, anto fo'i dje e ta saka bida. Esei mi a bisa bo ei, niun kaminda ku bo bai bo no ta haña mentira 100%, nan tin bèrdat tambe. Bo a komprendé? Pero un tiki mentira kombiná ku bèrdat ke ta bira finalmente? Mentira. Kompleto. Mira so, e no ta komple, e no ta bèrdat, di bèrdat kompleto. E ta mentira. Ok, laga nos sigui awor. Through false doctrines, Satan gains a foothold and cap captivates the minds of men, causing them to hold theories that have no foundation in truth. Men boldly teach for doctrines the commandments of men, and as tradition pass on from age to age they acquire a power over the human mind. Pausa un ratu. Ke men di? Ora nos wak einan, dus e doktrinanan di demoño, nan ta nan tin un foothold, dus nan ta gara eigenlijk i nan ta kaptivá nos mente, anto pone ku e teorianan, wak e teorianan no tin fundeshi bíbliko. Pero dor ku enemigu ta hunga ke bèrdat, ok, e ta peg'é, sorry, e ta hunga ke mentira peg'é na e bèrdat, anto e ta buta ku e ta pasa di kiko? Tem, dos siglo pa siglo, òf aña pa aña eigenlijk, ok, pa empoderá di e mente humano. Anto e ora e pregunta lo bin den nos mente e ora ei, Mas saminá ku loke mi ta kere awe ta bíbliko? Bo a mira? Tur tempu por ta ama kere ku, laga nos bisa, shelu ta blou, un voorbeeld, kisas lo e tabata berde shelu. Dis mi duna un ehèmpel. Ok, dus kon un mentira por pasa di edat pa edat, siglo pa siglo, i hopi bia nos no a para ketu riba kiko eigenlijk ta bèrdat. Segun nos ta bai avansá den e seri, anto nos ta bai komprondé e e e sita aki mas mihó, ora ku nos bai mustra sierto kosnan ku nos a siña eigenlijk hopi bia den den nos segun tradishon, pero sin ku nos a revis'é bíblikamente pa wak si nan ta bèrdat. Ok, laga nos sigui, Yori. Sí. From age to age they acquire a power over the human mind. But age does not make error truth, neither does it burdensome weight cause the plant of truth to become a parasite. Ok, wak e ho. Dus e ta bisa, um, e ta bisa atrobe, but age does not make error truth. Ke men di, no pasobra, ah no, ta semper nos a siña asini. Ta semper nos a hasi asini. Ai, esei no ta hacié ku e, e ta bira bèrdat. Bèrdat ta Beibel. To e idea nos tin ku koba pa nos haña. No ta nada ku mi tanwela, ku mi bisawela semper a kere den barbulèt pretu, un voorbeeld. Ok, esei ke men ku e ta asina e mester ta òf ta esei ta e bèrdat. E bèrdat semper mester wòrdu komprobá ku Beibel. Oké. The tree of truth bears its own genuine fruit, showing its true origin and nature. The parasite of error also bears its own fruit and makes manifest that its character is diverse from the plant of heavenly origin. Ok, nos ta mir'el, dus e parasite di, di error tambe tin su fruta. Mm -hmm. Di otro Bijbel ta bisa, ok, pero uh, ja, pero e hende cambia toch, e tabata otro hende, tabata un tirador y atraco, pero te bon caminda ta, ta alaba Dios cu su Bijbel den man, ta bay iglesia. Dus e tambe tin fruta. E mentira tambe tin su fruta, si no bo ta haña sano. Ma como ne, si bo mira mene, ay no, e hende tur ta alaba, pero e homber keda criminal toch. E pastor y nan, ay, el a keda ladron toch. Dus ora bo mira asina, bo ta bisa, ay no, e rey, sowieso bo ta bisa, e iglesia mester ta malo. Pero no, e mester tin fruta. Toch, aunke ta mentira, pa bo kere no. Mira, bo enemigo no ta kens. Ora bo anda hopi aña e tin den e wega aki, ta nos a nanse, ta awor nos a nanse. Nos, nos a nanse awor, anto nos ke sa nos sa yenko. E enemigo ta mas bieu ku nos, e tin mas astucia no. Anto wak e ta bisa, kiko mas Ellen White ta splika bou di inspirashon? E ta bisa sinki e sendero of si e, e, e liña di bèrdat ta seka seka banda di e liña di kiko? Di eror. Eror. Ke men di ta, e ta di bisa i i tur e dos liñanan aki, of den e kaso nos por pone doktrina i nanan, tur e dos trina, doktrinanan aki por parse di ta unu, meskos. Ha? Ku ta, ku ta, e, e bisa which are not, pero Dios, e no ta eigenlijk door di e Spiritu Santu. Anto e bisa, and which therefore are not quick to discern the difference between truth and error. Ke men di, wa nan ta asina serka e bèrdat i e mentira, ku ta difísil tin ora pa bo distinguié. Hasta ora bo kue Beibel studia, bo ta bisa, pero, e, e, pero mi kier sa e bròder ei tin rason, Pero, pero mi kier sa tòg e otro ruman ki tambe tin rason. Pero ta komportá tur do tin rason, ta un bèrdat tin. Dus e kos ta kana asina pareu, parse otro manera su so, pero finalmente nan no a bin dje spiritu. Ban sigui wak awor, kina ta na spañó. Ke mi a pone tur dos idioma. Mi ta bisa el sendero de la verdad se halla al lado y es cerca del sendero del error. y ambas sendan pueda parecer ser uno para las mentes que no son guiado, guiadas por el Espíritu Santo y que, por lo tanto, no están prontos para discernir la diferencia entre la verdad y el error. Ke men kiko te kos ku eigenlijk nos tin mester pa distinguí esaki? Son parse otro. Ki nos mester? Espíritu Santu. Espíritu Santu. Di berdad? Espíritu di berdad. E Bijbel, mm. Espíritu Santu tambe. Pa duna nos e claridad riba Escritura. Pero ya, después de ya un gente bisa, sí, pero mi tambe tin Espíritu Santu, ta bon tin. Esun ku ta mentira, te bisa esun ku den verdad, ken tin Espíritu Santu. Ke men, e tin ora ta difícil, de verdad? Pero nos mester sa sigur pa nos mes unda nos ta pará. Ok, dus ta dos doktrina tin, manera nos a mira el e kaba, nan parse otro, pero nan no ta menko. Pasobra ora bo wak si Dios a bisa lo bo muri sigur, pero ei mes diabel ta bisa siguramente lo bo no muri. Ok, nan a bini e introdukshon di spiritismo ku ta bini tambe, ku ta sentrá tambe den e doktrina di inmortalidat. Ok, dus henter e issue ku e hendenan ta kere ku bo ser kerí, bo sa manera den pelíkula nan ta mustra bo e hende ta muri, su spiritu ta sali, e ta wak su kurpo bou morto, despues e ta sigui bin bishitá su kasá ke kon ai. Ta fe akinan henter e doktrina ei a bin. Como e inmortalidad di e alma, siendo djis promé ku Dios duna inmortalidad. Dus enemigu ta ofresé algu e ke bula dilanti Dios. Como Dios a bisa na final, nos kurpo mortal lo transformá. Nos kurpa, sí, mortal lo transformá bira inmortal, pero enemigo ta bisa, Fe awoki nos tin inmortalidat, dus bo muri, bo no a muri siguramente. A mir'é? Dus hinanan e doktrina di spiritismo aki a bin. Dus dos doktrina, lo bo muri sigur, si ta Dios a bis'é, enemigo ta bisa, siguramente lo bo no muri. Ok, ban sigui wak. Kiko enemigo a usa di Eva pa Eva por a aseptá su doktrina falsu? Ke el a usa? Nos mira riba pantaya. Ah? E sinku sentidonan. A mir'é? Sí. So ki ta pasa? E ta bis'é, Eva hasi kiko? Eva a mira. A mir'é? El a mira e fruta. El a skucha e bos. Steven. Sí, tin un mic sende ei, no? Ta echo. Tin ruman por mute e mic ku ta. Sí. Nos no ta scucha Sí. bon. Ya, mi ta, ya, awor sí. Ok. Dus e ora ei, e ta bisa e ora ei, kiko e enemigo a usa? El a usa e sinku sentidonan. Bai Dus bek. kiko? Mira, sí, awor sí ruman ta skucha bon, toch? No, ba bai leu toch. Ami sí ta tende bo, Steven. Bon, bon. Sí, sí, Sí? nos ta tende. Sí? Bon, Sí, yori daar bai. kisas, sí. Yori ruman por ta por djis restart. Ok. E ke men di drenta sali. Ok. Bon. Dus yori e ta bisa mira, el a usa e, dus Eva a mira e fruta, un ta bera? El a mira e kolebra, bunita, atraktivo. A mira, dus el usa e wowo, e parti di mira. El a traha riba su su orea tambe, su oido. Mire, e di dos sentido. El a traha tambe riba su smak. Ora el a purbele, e di bon, e koe ta smak bon. Ta di kon Dios eigenlijk no ta ke pa nos kome koe ta smak bon. Oke, ta mustra dushi. Eva mishi kuné promé ke el a smake. El a hole promé ke el a smake tambe. Dus tur kos ta mustra bon. Dus den e sinku sentidonan di Eva, Tur kos ta parse bon. A mir'é? Dus, Dios su doktrina, òf bèrdat, ta basá riba kiko? Kere, fe. Hebreonan djesun, ta bèrdat? I e doktrina dje enemigu, e mentira, ta basá riba kiko? Ke ta hasi? Stimulá kiko? E sinku sentidonan di hende. Juist. Pa bo ta ripar'é ora bo bai, manera ora bo bai ekis kamindanan, ekis iglesia, kiko bo ta haña? Un kantamentu manera, bo ta bisa e e, mi kier sa, uh-uh, un kantamentu, un bailamentu, un sintimentu dal abou, bo a mira, bo a mishi, ok, bo a hole, dus enemigo ta traha riba tur e konai. Anto e ribanan e ta logra mantené bo den e mentira, pasá bo e mentira, siendo ku Dios no ta traha riba e konai, emoshon, smak, mishi, hole, Dios no ta traha riba esei, Dios ta traha riba kiko? Fe. Ok, ken por lesa djis e parti na blou abou? Ruman por les'é? Sí. E ta bisa, Eva no a mira nada malu ora el a skucha, mira, hole, mishi, smak. Pero e efekto di e doktrina di demonio a bini despues. Asina ta ku awoki hopi ta bou di influensia aki di kual nan no ta mira nada malu den dje. debí ku e parse di ta bèrdat, pero al final ora ku nan wowo habri pa mira e bèrdat ya ta lat kaba i ya nan ta den gara kaba di e enemigu i su mentira ta wòrdu eksponé ora ku no tin remedi mas. P'esei hende mester kere Dios pa su palabra i no pa sintimentu. Ok. Dus nos ta mira e linanan. Dus ora nos, ora nos cheke. E bisa bo ke men Eva no a mira nada malu prome instante. Ora el a skucha, ya, ta e kolebra, ta papia bon. Ah, e, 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 abo, e palu ta bunita. Dus tur kos ta mustra bon pa bo sinku sentidonan. Pero ta ora bo finalmente, na final ku Eva hasi tur e konan ke el a hasi, einanan e kos a bin, sintimento a kai, realidat a bin. Dus e enemigo ta traha riba e koi, riba e emoshon, anto ora nos kai den dje, finalmente e ta hala atras. Laga nos wak ke ta bisa nos den Patriarcas y Profetas. E ta bisa, para conseguir, dus, laga mi traducié directamente, pa conseguí, Dus pa e por konsiguí este enemigu loke e ke sin ser atvertido, Satanas a skohe komo medio e serpiente. Dus, e enemigu a usa un medium. Mire? Un kolebra. I e disfras. Juist. Anto, disfras, e bisa, disfras bien adekuado. El a usa un disfras hopi adekuá pa su proyekto di engaño. Mira, dus el a disfrasá komo un, un kolebra. Dus e ora si nos para ketu akinan, rumannan, dus e enemigu e tin poder pa transformá den kos. Nos mester sa ku nan aki bon. Ok, awe mi no tin tur e kosnan di e tema aki, pero kisas den un otro okashon nos lo bai un tiki mas dip. Pero e enemigu a disfrasá drenta den un kolebra. Bo ta kòrda tambe den den Testament Nobo ta bisa el a drenta nan a drenta den porko. Ok, nan a drenta den hende. Anto Beibel ta bisa bo, Pablo ta bisa bo, nan por asta disfrasá den un angel di lus. Ke e enemigu ta puli hopi peligroso. Wak e ta bisa bo. E ta tin un proyekto di engaño. E ta bisa e serpiente Era en ake dus e serpiente tabata den e tempu ei un di e sernan of e animalnan mas inteligente i bunita di tera. Ok, e ta bisa e ta tin ala i ora ku e bula e tabata tin un aparensia eigenlijk laat nos bisa bunita ku e kolor i brio di oro bruñido ke men un ko ku ta lombra masha bunita mes. Dus den otro palabra atrobe el a usa pa kapta Eva su atenshon, el a usa e bestia di mas sabí, e bestia di mas bunita. A mira? So e tin ku kapta Eva su atenshon. Kiko mas? Ken por lese? Juan dieseis, diestres. E ta bisa, Ma ora ku e, e spiritu di bèrdat, bin, e lo guia boso den tur bèrdat. Pasobra e lo no papia di su mes, ma tur loke e tende, e lo papia, i loke tin di bin, e lo revelá na boso. Korekto. Dus e lo revelá, e Spiritu Santu lo revelá tur loke tin di mi. E lo guia nos den tur bèrdat. Ke men awe, Dios su Spiritu Santu t'ei. Ta ki nos tin ku hasi awo? Pidi. Dios di pidi lo bo haña. No ta bèrdat? E di, e di wak, asta un tata, dus terenal, sa di duna su yu loke ta bon. Kuantu mas boso ora ku boso pidi Spiritu Santu, e Tata no ta duna boso. Ban wak awo. E ta bisa, sí, laga nos lesa. E ta bisa den e buki Historia de la Redención, e ta bisa, Dios reunió a la hueste angelical para tomar medidas con el fin de evitar el mal que amenazaba. Amenazaba. Dus, Dios a reuní su hueste, su angelnan, pa tuma medida pa evitá di e kos, dus e malu ku tabata amenasá Adam i Eva. Den e kaso aki, el a disidí, òf se decidió en el konseho, den e konseho di shelu, pa manda angelnan pa atvertí Adam ku tabata den peliger di e presensia di enemigu. Dos angelnan a kuri i a a kuri bai i bishitá nos promé tata, dus Adam i Eva. Dus, Dios den e kuadro aki, el a el a atvertí Adam i Eva. Dus Adam i Eva. tabata sa ku ta tin un enemigu den bògte. A mir'é? Sí? Tin un, tin un ruman bisa algu? Ok. Dus Dios a advertí ku tin un enemigu den bòg. I nan bo ta mira, Dios no ta laga nada pasa sin ku e revelá promé a e kosnan sekreto. Wak awo. Ken por lesa esaki? Esei ta tambe ta den Patriarkas i Profeta. Sí, dale numa. Sí. Mensajeros celestiales Ajá. acudieron a presentarles a Adán y Eva la historia de la caída de Satanás y sus maquinas y maquinaciones para destruirlos, para lo cual les e, em, explicaron ampliamente la naturaleza del gobierno divino, que el príncipe del mal trataba de, de, derrocar, de derrocar. Los ángeles amonestaron a Adán y Eva a que estuviesen en guardia contra las argucias de Satanás, porque sus esfuerzos por tenderles una celada serían infatigables. Mientras, mientras fuesen obedientes a Dios, el maligno no podría perjudicarles, pues si, si fuese necesario, todos los ángeles del cielo serían enviados en su ayuda. Ok, tremendo. Dus aki bo ta mira ku Dios tabata tei nan pa Adam ku Eva, esei ta promé ku kaida. Promé ku Adam ku Eva peka, ya Dios a protehá nan, el a splika nan, ey, tin un enemigu den bògt ei, tene kidou, e teiná nan, paga bon tin, no separá. Adam i Eva, bosan keda huntu, boso huntu bosan lo vense e engañonan, dus no separá. Ok? Esei tambe ta ta parti di e òrdu di Dios. No separá. O tòg na kai aden, sí. Pasobra Eva a separá, ora bo sigui lesa, e sa bo Eva a separá for su esposo Adam. Dus e tabata mas vulnerabel. Ok, pasobra un, un beki nos ta beu aki. Anto ta bisa dos Tesalonicensenan 2:10, i ku tur engaño, manera nos a bisa hoy, pa esnan ku ta peresé, Pasobra nan no a kiko? Aseptá e amor pa e bèrdat pa nan por wòrdu salbá. I p'e motibu aki Dios lo manda riba nan un influensia di eror pa nan kere mentira. Wak. Eva a wòrdu atvertí. Adam tambe, lógikamente, promé lugá. Dus nan ta tin e bèrdat, pero ora ku Eva a paga atenshon na doktrina di demoño, na spiritunan engañoso, anto finalmente e mes a yega un kaminda ku el a kuminsá kere mentira. A mira eso, e tabata sa ku Dios a bisa no kome, pero tòg finalmente el a kome. A mira, dus no ta den un tiro e ta sosodé, ta paso a paso e kaimentu for di fe ta tuma lugá. Ban wak awo. E ta bisa den, sí, sí, dal bai, sí. Dikon laga bisa tin skibí den e promé ku Dios a pone un spiritu pa pa nan kere e e Mentira. Sí, dikon? Ok, sí. Laga nos kohe un ehèmpel, por ehèmpel, di di laga nos bisa di Fárao. Ok, Fárao, Beibel ta bisa bo Dios a hasi su kurason duru. Esei Beibel bisa bo. Dios a hasi su kurason duru. Dus bo por kompar'é tambe ku e versíkulo aki ku ta bisa Dios a manda un influensia di eror pa nan kere mentira. Bo wak. E ta kontrali, pasobra Dios ta manda un spiritu, esta Spiritu Santu, ku ta spiritu di bèrdat pa hende kere bèrdat. Juist. Oké, dus Dios no ta tra, laat ons bisa, bruá den otro. Dios tin un manera ta tra. Pero ora Bijbel bisa ku Dios lo manda un influensia di eror, ta den un konteksto tambe di Faraon, ku Dios di el hasi su kurason duru. Sí. Pero eigenlijk no ta Dios hasié duru. Pasobra Dios a manda hopi señal pa Fárao por bin bei arepentí. Juist. Pero, finalmente el a keda bisa, No, mi ta laga e pueblo bai. No, mi ta, apesar di tur loke el a mira. El a hasi su kurason duru, anto ora lógikamente el a keda den den meun kaso kinanan, dor ku hende ta ninga, bo ta kòrda kiko Hesus a bisa? Piká kontra e Yu di hende ta wòrdu pordoná, pero e piká kontra e Spiritu Santu ki ta pasa kuné? No tin pordon p'e. No tin pordon, no. Korekto. Dikon? Pasobra e Spiritu Santu ta guia nos den tur e bèrdat. Awor, si bo silensiá e bo orea pa e úniko bos ku ta guia bo den e bèrdat, ta kiko mas por guia bo den e bèrdat? No tin nada mas. No, no. Ta p'esei Hesus a bisa, si bo pega kontra ami, ok, bo por haña pordon ainda, pero si e spiritu ku ta guia bo na arepentimentu bo rechas'é, anto e ta kiko ki remedi mas a sobra? Dus mesun ko, p'esei e versíkulo ta bisa, pasobra nan no a aseptá e amor pa e bèrdat, pa nan por wòrdu salbá. Ke men, ta e hende no hasié. I pa den e kuadro ei e influensia di eror ese spiritu di mentira ta bin. Pasobra ya, Dios a hasi tur su banda ki nan bo no ke, awel e ora ta bin e otro uno, spiritu eror. A mir'é? Ok, ya. Juist. E por mir'é mene un, ya, mi por bisa mene un straf. Eigenlijk, ja, straf tampoko. Okay. E ta gewoon e hende mes a rechasá e Spiritu Santu. Konsekuensia. Mi por, mi por, mi por Sí. agregar algo chiquito. Mi ta kere mas bien ta prima, no prima? Sí, sí. Mi ta kere mas bien bo por mir'ele como consecuencia di nos mes actonan. Ja. Sí. Sí, korekto. Wa, e ta, juist, e ta men ku Samuel. Samuel, um, sí, esun ku bira rei, bo ta kòrda e pueblo ta bisa, nos ke un rei, nos tambe ke ta manera. En e Dios a skohe ora ei Samuel, Saul? Saul. Sí. Saul, el a skohe, Saul ta rei. Pero ke a pasa? Dios us'é, Dios a, e, nan a, nan a konkistá um, um, teritorio ke eseinan. Pero finalmente Dios a dunele un ordu, Ordu, como ok, pa e por bai i kaba ku tur e filisteonan ta ta, mester a kaba ku tur. Tur, sí, mata Juist. tur. Anto ke a pasa? El a spar parti tòg. Sí. Anto ki Dios a bisa? Pasobra e no hasi boluntat di Dios, Dios a rechas'é komo rei. Sí. Ok. Awo, ora el a bai purba na kontaktá Dios bèk, Ki Bijbel ta bisa? E no por haña Dios, nin pa medio di un nada, nin pa medio di urin ku na na dje konai. Ok, anto e ora ei kiko el a hasi al final? Komo ku Dios a bandon'é pa su mes akto? Anto e ora ei unda el a bai? Seka spiritu di demoyo. A mira, el a bai konsultá ku spiritu awo pa bai purba wak si e por haña tende di e di Samuel ku a muri. A mira, anto ku diabel el a bai konsultá, p'esei ora ku e muhé a mir'el e di wara, osea Saul a Saul a tapa su kara pa e no por e muhé no por mir'é, pero despues e muhé mira, ey no ta abo. E di, No, bo a traha un trampa pa mi, mata bo ke mata mi. E di, No, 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 mi ke mata bo, konsultá e spiritu pa mi. Ya mira, dus, e tabata tin e spiritu i bèrdat, pero ora ku dor di su akto, manera hermana Nel a bisa, dor di su mes akto, finalmente Dios a bandon'é, anto unda el a bai? N'e spiritu opuesto. Mire, sí, de spiritu mentira no ta Dios ke, ban wak dikon. Promé Timoteonan 2, versíkulo 3 te ku 4, wak ke ta bisa. Esaki ta bon i aseptabel den bista di Dios nos Salbador. Wak awo, versíkulo 4. Kende ta deseá pa tur hende wòrdu salbá. Mire, i yega na konosementu di e bèrdat. Ke men e deseo di Dios ta pa tur hende salba. Juan 3, 16 mesun kos. I Dios ke pa tur hende yega na konosementu di e bèrdat. A mira, dus si e hende, si? Ta p'esei no ta bia ainda. Korekto, ta un ehèmpel tambe, sí. So, e mensahe mester bai promé. Ok, dus e influensia di eror ei no ta Dios ke mand'é. Ta e hende ta rechasá bèrdat ku ta buta ku Dios tin ku manda òf permití e spiritu di eror bin. Mihó bisa. Hechosnan 8:44, sorry, Juan 8:44 ta bisa boso ta di boso tata e diabel i boso kier hasi kiko? E deseonan di boso tata, e tabata un matadó for di prinsipio, a mir'é? I no tabata, i no ta para den e bèrdat. Dikon e no ta para den e bèrdat? Pasobra no tin bèrdat den dje. No tin. Bo mir'é? Dus ki ora ku enemigu papia, ke ta papia? Mentira. Mentira. E ta papia for di su mes naturalesa, ku ta, su naturalesa ta e koi, e ta bisa bo pasobra e ta un gañadó i tata di mentira. Ora bo tende tata di mentira, no? Ki nos ta mira di e koi? Tin un hende mas mentiroso ku diabel? No. Ke men e ta e tata, ke men esun na kabes, ke men esun ku ta, ke men foi dje, foi dje mentira ta sali. El a inventá mentira. Juist, el a inventá mentira. Ok, pero pa bo inventá mentira, bo mester konosé bèrdat tambe. Bèrdat? Bo mester falsifiká e bèrdat. Ok, wak awor. Juan 10, 9 te 11 ta bisa, Ami ta e porta, Hesus ta bisa, si un hende drenta dor di mi, e lo salba, i lo drenta i sali i haña yerba berde. Versíkulo 10, Kontrali awor, esta Satanas awor, e ladron awor, ta bin solamente pa hòrta, pa mata i pa destruí. Anto e ora Hesus ta bisa, Pero, kontrali di dje, ami ta bin pa nan tin bida i pa nan tin en abundansia. Ami ta e bon wardadó, e bon wardadó ta duna su bida pa e karnénan. Oké, dus un di e métodonan ku enemigu ta usa ta dor di kiko? Engañá hende. Esta, dor di saka mentira òf dor di meskla bèrdat ku mentira. Dus e enemigu bieu aki, e tata di mentira, sa ku mentira no por para su so. Nos ta lesa den e sita aworat ei. Pues, e mentira mester wòrdu mesklá den e bèrdat pa e por wòrdu apresiá i aseptá. Ke men no lubidá, no pasobra un kos ta parse bon, e ta bon. A mir'é? Sí, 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 sí. Juist. Dus Ta no tur loke ta, meneer Anto bisa, no ta tur loke ta Lombra ta oro. Lombra ta oro. Juist. Den e kaso e ta lombra manera oro, pero ora bo keda freg'é bo ta mira ta bira pretu. Juist. Pero bo tin ku freg'é si pa bo wak si ta bira pretu. Wak awor. Dus Eva sa e bèrdat. Diabel tambe sa e bèrdat. Adam tambe sa e bèrdat. E bèrdat ta bon konosí pa tur tres. Awor wak awor. E método ku enemigu a usa ta un método di paso a paso. No ta di un gòlpi no. Ke ta hasi? E ta sera amistat ku bo pa gana bo konfiansa. Génesis tres unu. E ta purba tèst wak kiko bo sa i kon fuerte bo ta ankrá den e bèrdat. A mir'é? Dus es, ya, es ke mi a ta kuminsá wak manera e e lèn wak, den wak asina ki sa loke ta. Pasobra un bia bo tambaliá un tiki, e ta bisa, ai, nan mi ta ña bo. So, bo, bo no sa ku e bon, anto riba dje e ta, e ta, e ta skorno. Wak awo. Anto e bisa e ta lanta kuriosidat. pa konosé algu mas ayá di loke a wòrdu revelá kaba. Deuteronomio 29, 29. Wak, e puntonan aki ta hopi importante. E ta si mi kòrda un bia un meneer um, tabata e ta den iglesia, me, me un iglesia, no? Mesun, mes, mesun kos ku nos tur ta. Anto, ke el a hasi? El a, ora ku iglesia kaba, di ku mi, un bon, bon, bon predikashon. No, teme ki ta bon, teme ki ta bon. Pero despues e di ku mi, um, bo sa ku Adam ta tin un mama? Ma keda wak mi di, Adam ta tin un mama. So, ate kaminda mi sa Bijbel no papia nada di Adam ta tin un mama. Sa ku el a wòrdu kreá dor di Dios, sea mi sa. E di, si, si, e tin un mama, e tin un mama. E di ku mi ta mustra bo den Bijbel ku Adam tin un mama. Mi ku ne ok. E di ku mi sinki bini, nos tin un estudio uh, tal dia, anto yo reis bo bini, mi ta mustra ku Adam tin un mama. Anto e digo, mi iglesia no ta siña bo sa kon aki. Pero nos, nos a studia profundo y nos a mira kon aki, etc. Bueno, el a splikami asina, pero mi no a bai. Pasobra mi ta bisa, Adam ta tin un mama, Bijbel no papia dje koe mes. No. Bo komen, dus el a lanta, e ke lanta mi curiosidad. Mi bisa, mene, e, e berdad. Nunca mi a tende cu Adam ta tin un mama. Bo come anto e dia te ve explica mi foi Bijbel e coi. Ok. Pero pa bo mira, no? Dus e asina enemigo ta traha. E ta mezcla mentira fini fini den e berdad. Genesis 3, 5 y, y versículo 4. E ta sinta y mira con e hende ta desvia y tuma posicion di e persona pa gana mas hende na su favor. Un beki nos ta bay cu e pidi. Ke mea nos mester ta ankrá den e bèrdat, sa kiko ta bèrdat, pasobra e enemigu ta einan einan pa desviá nos. Ora bon, e kaimentu for di fe, Pablo a bisa mester bin promé, ok, ku e hòmber di piká wòrdu manifestá. Ok, awor wak awor. Génesis dos 23, Adam a bisa esei ta promé ku kaida, e di Eva ta kiko? Wesu di mi wesu. Karni di, di, di mi karni. Anto nan dos, esta Adam i Eva, Dios a kasa nan, nan a bira un. E muhé a sali for di e hòmber, p'esei el a yam'é Eva, mama di tur. Anto ta bisa yori Eva tabata den un union ku Adam, nan tabata kompartí tur kos huntu, nan tabatin e mes pensamentu, e mesun interes, e mesun fe, e mesun bèrdat, den otro palabra nan tabata den e mesun iglesia. Mateo 28, 10. Nos nan ta kompartí tur komenko. Mesun kos awe, nos tur a yama otro Felis Sabat, pasobra nos tur ta kere ku awe ta Sabat a drenta. No ta bèrdat? Na bahada di sol. Dus nos ta riba e mesun liña. Adam i Eva tambe ta riba e mesun liña den e kaso akinan. O wak awo. E ta bisa e enemigu, esta kolebra, tabata den banda ta lur, promé ku kaida. El a buska tur manera p'e drenta den Dios su iglesia, den e union. Ok? Pero ya Adam i Eva tabata sa kaba. E angelnan a spierta nan, ta bèrdat? Ku pafó, pafó di iglesia, pafó di e union aki, tin un enemigu. Pues e manera mas fásil pa hasi hende desviá i gana hende na na enemigu su banda, ta dor di meskla i penetrá den Dios su iglesia mes. Ata ata ku awo. Dus, tur hende sa ku enemigu ta pafó. Ok, nos tur ta bisa keda paden. Pero enemigu ta bisa, no, mi ta bira manera un ku ta kere pa mi drenta paden. Tur hende ta duna mi bon bini, no ta bèrdat? Ok, wak awo. E ta bisa, pues enemigu a filtra drenta usando un miembro di Dios su iglesia mes, esta Eva, i dor di Eva el a logra ken? Saka Adam i hasi ku tur dos a desviá for di Dios su kaminda rekto, 1 Timoteo 2, 14. Wak awo. Nos kohe un pida mas. E ta bisa yo rei, ora ku Eva a sali fo'i Dios su bèrdat, ora ku el a risibí e veneno di mentira, kiko el a hasi? En keda su so, pasobra Eva no a sali bai su so, kiko Eva a hasi? Ke el a hasi ku e fruta? Adam. El a ofresé Adam, korekto. Nan mira, dus Eva no a bisa manera, ai, tama kome, nan bai kita bai djaya bai. Di no, awor ki mi ta bai ofresé Adam loke mi tambe tin. Bo a mir'é? Dus mi a haña un lus nobo. Ku mi ta bira mas sabí ku Dios, ku mi tambe ta bira Dios, ku lo mi no muri, un lus nobo, un bèrdat entre komillas nobo, awor mi ta bai share e bèrdat ku Adam. Ok, mi un iglesia ke ta bai, pero el a infiltrá. Wak awor. E ta bisa yori, nunka ora un hende desviá, e no ta ataká, e no, sorry, e no ta keda su so, e ta buska un aliado. A mir'é? E ta buska mas pa uni kuné den e mesun pensamentu. Pero komo ku e, este miembro di iglesia, tin su amistatnan den iglesia, lógikamente, e loke e lo ke pa nan tambe yega na konosé e supuesto lus nobo òf bèrdat nobo, ku e tambe a haña, pues, ki ta bira su target. E Hermano di iglesia. E miembronan di iglesia mes, asina mes. A mir'é? Dus, Génesis 3, 6, wak e ta bisa, El a kohe di su fruta i a kome, i el a duna su esposa tambe, ku tabata huntu kuné, i el a kome. Ma Eva di, No, mi ta ofresé Adam e bèrdat aki tambe, supuesto bèrdat. A mir'é? Wak awo. Wak kiko hermano bai ta bisa. Sa ku Chetty por les'é? Sí. E ta bisa, We have far more to fear from within than from without. The hindrances to strength and success are far greater from the church itself than from the world. Unbelievers have a right to expect that those who profess to be keeping the commandments of God and the faith of Jesus will do more than many other class to promote and honor by their consistent lives, by their godly example and their El a kita. El a bin bek. Ahí te, ahí te. El a bin bek, el a bin bek, sí. El a bolbe kita trobe. Sí, ke koi? Stay back. Sí, e ta bek, sí. Um, Ja. Ja? Sí. Uh, Unbelievers? Ja, ja. Unbeliever, unda ta? Ah, sí. Unbelievers have a right to expect that those who profess to be keeping the commandments of God and the faith of Jesus will do more than any other class to promote and honor by the consistent, consistent lives, by their godly example and their active influence the cause which they represent. But how often have the professed advocates, advocates of the truth proved the greatest obstacle to its advan advancement? The unbelief indulged, the doubts expressed, the darkness cherished, encourage the presence of evil angels and open the way for the accomplishment of Satan's devices. Ok. A mira, dus nos tin mas di teme di esnan ku ta paden komo esnan ku ta pafó. Dikon? Pasobra pafó bo sa ku tin enemigo, pero paden Bo no ta. difísil pa bo kere. A mira? Ja. Juist. P'esei e ta bisa ki nan, nos tin mas di teme di esnan ku ta paden ku pafó. Pasobra e den, paden tin éksito, no bo ta apseptá e enemigo su siñansa ku bras abrí. A mira, wak awo, ariba pantaya. Dus enemigo ta traha di mente pa mente. Dus enemigo, ora bo wak na links ariba, dus enemigo a usa kiko? E kolebra. E kolebra awo ku enemigo den dje. Ayora ei a gaña Eva, i Eva wo, ku enemigu den dje, a logra konvensé Adam pa bai kontra e mandato di Dios, esta e bèrdat. Ken bo wak ku enemigu a traha? En bin dirèk serka Adam. Pasobra e sa kon fuerte Adam ta. E Señor a bisa, No, mi ta bai usa un kolebra, oké? Transformá drenta den un kolebra, atraves di e kolebra drenta Eva, atraves di Eva tumba Adam. A mira, ta un kadena e ta. Ta manera e enemigu ta astuto, ora bon, ta tata di mentira. Ban wak ke ta bisa. Satanas se regosijó por su éxito, esaki ta den Historia de la Redención, página 40. Satanas a regosijá pa su éxito. E ta bisa el a tenta e muhé pa deskonfiá den Dios. P'esei el a bisa, Ta di bèrdat Dios a bisa ku bo no tin mag di kome di tur palu? Bo a mir'é? Dus el a hiba Eva na deskonfiá Dios, pa duda su sabiduria i i trata di entrometerse den su omnisiente planes. Oke, den den Dios su plannan omnisiente. Of, sí. Anto ta bisa, i por su entremedio habia kousado, dus dor di entremedio di Eva tambe el a kousa e kaida di Adam, ken pa konsekuensia di su amor pa Eva, E mes a skohe boluntariamente, esta Adam, pa desobedesé e mandamentu di Dios i nan a el a kai huntu ku Eva, dus kon ella, kon Eva. Bo a mira, dus Adam no a kai den e trampa dje, dus e no a wòrdu gañá dor di diabel, pasobra ta Eva el a logra gaña, pero dor di Adam su amor p'e muhé, ku tabata mas grandi p'e amor ku eigenlijk pa Dios, ok, el a disidí, um, nos bisa asin ki, boluntariamente muri ku Eva numa. Ok, ora bo sigui lesa e kapítulo, e ta bisa bo Adam a skohe, pasobra el a mira ku e muhé a kome, e di esaki ta morto sigur. Tristesa yena su kurason. E, e, e ta sigui bisa bo den e kapítulo. Anto dor di su tristesa el a disi, Bo sa, mi stima Eva, mi ta kome muri kuné numa. Ok, bo a sa kon e amor di Adam tabata pa su esposa Eva. Dus nos ta mira riba einan di mente pa mente. Ok, ken por lesa Génesis 3 diesdos? Ban wak kon Beibel ta presentá di mente pa mente. Ok. I e hòmber a bisa, E muhé ku bo a duna pa ta huntu ku mi, ta el a duna mi for di e palu, i mi a kome. E ora ei Señor Dios a bisa e muhé, Ta kiko e kos aki ta ku bo a hasi? I e muhé a bisa, E kolebra a gañá mi i mi a kome. I Señor, Señor Dios a bisa e kolebra, Pasobra bo a hasi e kos aki. Ok. Pasobra bo a hasi e kos aki. Pero e ta, e ta mira, Steven, dikon el a kaba straño asina? Sí, sí, no, e ta sigui, pero mi a want'é te einan. Ah, Dios señor, e ta manera bo ta kore koko ta bisa, un tami, un tami te. Eso es. Ya mire? No tami, un tami ta e, un te ta ami. Oh, ne tur ta bisa men ko, un tami, un tami ta e, un te, un tami. A mire? Dus ta mesun kos, dus kora bon, ta e kolebra, kora bon, enemigo a drenta e kolebra, e kolebra a drenta Eva, i Eva a logra tumba Adam eigenlijk. Dus ora bo wak, pero akinan Dios a kuminsá na ken? N'e hòmber. Dus Dios ta bai bèk, no, reverse, ban bèk, ban bèk, Adam, abo, ki bo a hasi? A mir'é? Ta gordo. Juist, pasobra abo ta na kabes di Adam, amo di no, pero no ta ami, Señor, t'e muhé eigenlijk, no, no kulpa ami. Dus Dios a bai n'e muhé. E muhé di, Señor, pero no ta ami, t'e kolebra a gaña mi. Dios a bai n'e kolebra. Bo e kolebra no tin niun hende mas p'e bira wak, t'e mes. Diablo a bula bai lag'é tambe. Dus finalmente e kolebra Dios a bis'é, Maldishoná bo ta i riba barika di lo bo lastra. Ok, dus e namba di mira Adam, Eva, Eva, kolebra, òf vise versa, kolebra, Eva, Eva, Adam. Dus di mente pa mente e ta bai. Wak e ta bisa bo. Le habló, esaki ta den Historia de la Redenshon, página 36. Mi no a kue henter e kapítulo, dus bo por les'é despues. Esei tin tres puntje einanan, pen bira muchu largu. E ta bisa, Le habló acerca del sabio discurso de la serpiente y manifestó su deseo de llevarlo inmediatamente junto al árbol del conocimiento. E ta bisa, Le dijo que había comido del fruto, dus Eva ta bisa Adam, M'a come di e fruta y na lugar di experimenta un sensacion di morto, m'a sinti un influencia estimulante y placentera. Dus, tan pronto cu Eva a desobedece, ke la bira? Lesa bon, den ke la transforma? Den un cos sensacion. Juist. El a wòrdu poseé dor di enemigu. Dus, e ta bisa, se transformó en un medio poderoso para ocasionar la caida de su esposo. Bo a mira kon peligroso esaki ta? Dus, ta p'esei ora ku un miembro desviá di iglesia fo'i dje bèrdat, pero e ta den iglesia ke tur bai ta problema e ko'i. Pasobra den iglesia bo, kòrda bon, e ta poseé kaba dje mal spiritu di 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 mentira ei. Dus e ta kere den mentira, bo ta den iglesia ta bo, Anto den iglesia ta buska modo di saka hende. Saka hende, saka hende, saka hende, te nan bai lanta un otro grupo of te nan bai den un otro iglesia ku nan mei a kaba di traha aya banda. Asina e diabel ta traha. Dividí p'e reina. Ok, el Señor el a purba modo di dividí nan. El a drenta den Dios su iglesia, Eva ta den iglesia berdadero, pero ei den el a drenta saca Adam. Mira, al final tur dos a sali for den hofi tambe. Entonces e ta bisa yo rei, Adam resolvió compartir la suerte, ate, ate cita aki, pagina 39 cu 40. E ta bisa, Adam resolvió compartir la suerte de Eva. Dus el a, el a disidí di kompartí e suerte di Eva. E ta bisa si e mester, ke men si Eva mester muri, lo mi muri kuné. Al fin i al kabo, Adam a bisa, No podria ser veri, veridika, veridicas, verídicas las palabras del sabio serpiente. Dus e otro palabra, Adam tambe kuminsá duda un tiki tòg. E no a wòrdu gañá, pero e ta bisa, Bon, ata Eva aki. Ke ta bisa? Sí. Sí, sí, e parse verídicos. Sí, verídicas. E ta bisa, al fin y al cabo, se dijo a Adam, No podrían ser verídicas la palabra del sabio serpiente? Sí, un pregunta. Sí. Dus i nan tabata mira ku wak. So e Adam tabata sa bon bon loke Dios a bisa. Ke men e sa ku dia bo kome lo bo muri sigur. Pero dor ke juist dor ke el a mira Eva tòg manera e ta bisa wanta pero bo sa kon? Sí. Sí. Bo dice tanti rason. Sí, pasobra e no a muri Sí. direct. Ok, anto e ta bisa yori Eva estaba ante el, wak awo, Eva tabata dilanti dje tan bella y aparentemente tan inocente como antes de su desobedencia. Men, ta parce el a keda menko. Anto wak awo, wak e parti na el awo. E ta bisa, le expresaba mayor amor que antes. Dus wara, Eva bira mas romántico. El a bira mas mihó. Imagina bo si ta tin un voorbeeld. El a bira mas rondó. No te verá? Sí. Engaño di slang. Juist. Dus awor Eva ta parse mene mas bunita. Ok? Su wowo bira mas blou. E mas bunita. Ningun señal de muerte se notaba en ella. Ke men, el a keda te bon bon ei. E ta bisa, i así decidió hacer frente, i nanan Adam a disidí awor di hasi frente, dus di tuma e konsekuensia numa, tuma e fruta i el a komele. Dus eigelijk Adam no a wòrdu gañá, Adam a tuma e desishon di muri huntu ku Eva. El a tuma e desishon di kome. Si e sa bon bon, Adam ta sa si. A mir'é? El a wòrdu, el a wòrdu misleid tòg? Sí, e ta den duda, pero ei mes Adam ta kere Dios sí. So su komementu tabata eigenlijk konsiente. Oh, nee, el a dice, mi ta kome i muri numa. So el a stima e muhé eigenlijk. Net e bisa, ta e Ma, muhé ta di sí, a a el a stima e muhé mas ku Dios. Ok, dus el a kibra un mandamento einan tambe. Bo ta kòrda? El bisa, lo bo no tin otro dios mi dilanti. Dus el a kibra e mandamento ei. Eva tabata su dios. Sí. Juist, maar bo wak bon te entera dies mandamento el a kibra einan. Pasobra eigenlijk Adam sa ke ta bai muri ora e come. Ke men, e ta manera koko bo ta bisa manera, ay la mi come muri numa, dal bai numa paso muri tin muri tog. El a give up. Sí, so ya, e sa ku Eva ta bai muri no. Eva no por bai perde muhé. Wak awo. Promé Timoteo dos dieskuater ta bisa no ta Adam a wòrdu gañá, Pablo ta bisa. Ma e muhé, siendo gañá, a kai den transgreshon. Bo a mira? Dus Beibel ta bisa kla kla, Adam no a wòrdu gañá. A mira, dus tin hende bisa, ah no, beko aki ta spirit di profesia, Ellen White, ate i Bijbel. Adam no a wordu gañá. Ta Eva a wordu gañá. Ok. Hei ta djis pa nos konfirm'é ku Bijbel mes. Ok, dus diabel sa Bijbel bon bon. Se laga nos kuminsá ku esei awe. Enemigu konosé e Skritura, e sa e koi bon bon. Dus p'esei el a bin ku Eva riba e koi. Mesun kos Mateo kuater seis, wak el a bisa. El a bisa Hesus, wak e diabel ta bisa Hesus, Si bo ta yu di Dios, tira bo kurpa abou, pasobra ta pará skibí, E lo duna su angelnan enkargo tokante di bo, i den nan man nan lo karga bo, pa bo no dal bo pia na piedra. Dus kiko enemigu a sita kua salmo? Salmo 91, versíkulo 11 i 2. Te koe el usa riba Hesus? Salmo 91. Nan mir'é? Riba Eva el usa Génesis 2, versíkulo 16 te 17. Ke men enemigu ta usa Beibel? E ta usa Beibel, e ta studi'é bon bon. Wak e sinta ei, wak e. No se mira e sinta ei? Sintá ta lesa Salmo, sintá ta lesa Génesis. Bo mira? Drumí riba kama ku e Beibel den man. So e sa. E konosé bèrdat. Ta riba e bèrdat e ta kue p'e tuise no. Wak awo. Juan ocho kuarenta i kuater nos a bisa kaba e ta tati mentira. Revelashon diesdos diesdos bo por les'ele ku e ta bisa bo ku finalmente e lo bin abou, esaki den tiki tempu. Revelashon diesdos nuebe ta bisa ku e lo gaña hinter mundu i un Pedro sinku ocho ta bisa sea alerta, mesun kos ku e angel a bisa Eva, Adam i Eva den den Eden, ta alerta, bo atversiabel e diabel ta kana rònt manera un leon ku ta gruña buskando ken e por devorá. Te men ku e angel a bisa Eva, wak e bo. Dus diabel ta bon den konosé, ta bon konosí ku e Beibel. Wak e ta lesa ei. Bo mira e lesa ei? E sa kon pa twis e palabra di Dios i asina kousa duda. Ke men wak. Ruman, e kos aki ta hopi serio. Ta p'esei ora mi ta mi tabata siman pasá ku un hende, anto e tabata siña mi di Revelashon. Anto ora bo mira e tekstnan ku ta wòrdu kohe kohe eigenlijk parse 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 bèrdat. Mi a mand'é den e grupo di chat pa rumannan tambe, pa rumannan mira eigenlijk pa e kos aki e parse ku hende ta loke e ta splika ta bon. E ta kue tur versíkulo di Beibel pa splika bo, e ta bisa bo tambe tur loke nos kue, e mes ta bisa bo, e hòmber ta kuminsá bisa bo, laga tur ku loke nos kue ta basá riba Beibel i no nos palabra. Tur kos mester wòrdu komprobá ku Beibel. Asina e hòmber ta bisa, ta en bèrdat e ta kue tur kos ku Beibel. Pero finalmente ke ta? E ta twist e Skritura. Tur e Beibel ke ta kue ta twist e tòg. Wak awo. Dus, ken por lesa 2 Pedro 3 16? Anto Galatio 1 7 tambe. E ta bisa kualnan esnan ku no a wòrdu siñá i e inkonstantenan a trose meskos ku nan a hasi tambe ku e restu di e skrituranan pa nan mes destrukshon. Ok. I Galatio un shete ta bisa ku realmente no ta un otro, solamente tin algun hende ku ta hasi boso bira intrankil i ku kier trose e evangelio di Kristu. Ok. Dus Pablo i Pedro a bisa ku tin un trosementu ta tuma lugá. Bo mir'é? Dos Pedro tres dieseis, Galatio un shete. Tur dos ta papia di kiko? Trosementu di e evangelio. Ke men nos mester ta alerta, nos mester tene kuidou pasobra tin un evangelio ifo, òf kisas meimei di nos tambe, ku ta parse bon pero no ta. E parse bèrdat, pero nos tin ku paga tinu. Wak e ta bisa Galatio unu nuebe, Manera nos a bisa kaba, asina lo mi bolbe bisa awor, si kualkier hende prediká na boso un evangelio kontrario na esun ku boso a risibí, ku e sea maldishoná. Ke men Pablo akinan ta bisa, oke, tin un evangelio ta bai bini fo. Pero e ta kontrario, e ta di twis. Ok, no ta esun mes mi, e parse ko ku nos ta prediká, pero e no ta min ko. Wak bon. Dus wak awo, e ta bisa bo, beware, diabel sa Beibel bon bon kiko tin skibí den dje i kiko ta bèrdat presente. P'esei Santiago dos diesnuebe ta bisa, Bo ta kere ku Dios ta un? E ta bisa, Basi bon. E demoñonan kinan ta hasi awo? Kinan tambe ta, ki, ki e ta bisa? Nan tambe ta kere i ta tembla. Ke men diabel ta kere? Si, e tambe ta kere. Pero e no ke pa abo kere. So e no ta skapa mas. Wak awo, Galatio un ocho ta bisa, Ma maske nos òf un angel for di shelu lo a prediká na boso un evangelio kontrario na esun ku nos a prediká na boso, ku e sea maldishoná. Dus un angel mes prediká un beke, bo ta bin mira un kos masha straño mes. Ate, esaki me. Ban wak e kuidadosamente, rumannan. Den e buki La Verdad acerca de los Ángeles, ku eigenlijk e sita ta saká fe manuscript release. Wak ta bisa, Satanas i su angelnan ta aparesé riba tera komo kiko? Komo hende. Bo mir'é? Anto wak awo, i se mesklarán con aquellos de quienes la palabra de Dios dice, Algunas algun ta apostata di e fe, escuchando um, spiritunan engañadó i doctrinanan di demoño. Ke men wanta. Kiko Satanas ta hasi? E ta aparesé riba tera komo kiko? Hende. Ke men e ta tuma forma di hende. Kora bon. El a drenta den un kolebra. E ta drenta, e ta paresé komo un angel tambe di lus, pero e ta paresé komo hende tambe. Ora bo sigui studia, e ta bisa bo, den fin di tempu, nan lo paresé komo hende, anto um, influensiá leinan kontra esnan ku ta wara mandamentu. Dus nan tambe ta para grita den públiko, manera nan a bisa, Krusifiká Hesus, krusifik'é! Asina tambe den último tempu nan lo yuda apola, um, apoyá leinan ku ta bai kontra di e kristiannan berdadero. Ok, dus diabel ta kapas di aparesé riba tera, riba mundu, komo hende. E ta meskla su mes, ah, den esnan ku tin e palabra di Dios. E ta bisa bo, Cuando estos engañosos espiritistas sean revelados en su verdadero carácter, obra secreta de los mal espíritus, aquellos que participaron en ellos se volvieran como hombres que han perdido la razón. Mira con con vervel esaki ta. Un hende por lesa esaki? Sorry, Steven. Sí. Tin, tin mic nan abrí mi ta kere pasobra. Um, E de echo, no? Echo, sí. Kibra, sí, e ta keda kibra tambe kada be. Ok, un hende por lese, los impios. ¿Sí? Los impios aseguraban que tenían la verdad, que entre ellos se efectuaban milagrosos, milagros, que los ángeles del cielo les hablaban y andaban a su lado, que se manifestaban entre ellos un gran poder, señales y prodigios, y que ese era el milenio temporal que habían aguardado durante tanto tiempo. El mundo entero, el mundo entero se había convertido y aceptado la ley dominical, en tanto que ese grupo pequeño y débil seguía desafiando las leyes terrenales y las divinas y afirmando ser el único poseedor de la verdad. Ok. Dus e impionan ta asegurá ku nan tin e bèrdat. Ku entre nan spiritu di Dios ta, p'esei tin milager. Ke men, pa bo mira rumannan kon difísil e kos aki ta, e no ta fásil. Pasobra e ta asegurá wak. Por ehèmpel, si un hende yega serka bo i ta bisa bo tene ki, bo san ta papia ku henti. Kuenti sabat ku kiko ku ko. Mira ki mi yu nos a resa ku mi yu, mi yu ta tin un tumor, awor mi yu ta bon bon. Ke men nos tin e Spiritu Santu. Mustra mi un dia ku Dios a hasi un milagro asini. Ha? Ke men di ya lo kuminsá desafiá oken. E ta mustra bo ku kaminda nan ta òf loke nan tin ta e bèrdat i abo me ku tin e bèrdat nan ta bisa ta un mentira bo tin. Ke men e ta hopi befelu den e último tempu nos mester bai ègt dependé 100% riba Dios i ankra na su bèrdat. Wak awor. Amen. Hechosnan 17, 11. Awor esaki tabata e hendenan di mentalidat mas nobel ku esnan di Tesalónika, pasobra nan a risibí e palabra di Dios ku bon boluntat, i tabata skrudriñá e Skrituranan tur dia pa mira si esaki tabata asina. A mir'é? Juan 5, 39, Boso ta skrudriñá e Skrituranan, pasobra boso ta kere ku ta den nan boso tin bida eterno, i esakinan ta duna testimonio di mi. Ke men di, nos mester ta hendenan ku ta ankra na e bèrdat, skrudriñá e bèrdat, koba den dje pa sa kiko e ta. No ta fásil. No ta fásil. Ora bo, nos a nanse den un era ku ya tabata tin bèrdat ku mentira mesklá kaba. Nos a drenta den e koi. Bo komprende? Dus pa bo bai trace back e bèrdat, no ta gewoon asina e ta. Bo mester hasi orashon, bo mester studia, bo mester pidi Dios guia mi den e bèrdat, habri su palabra, puntra Dios, Señor, kiko aki ke men? Kon bin esaki? Mi no ta komprendé, Señor. Permití bo Spiritu Santu guia mi den e bèrdat. Ke men mester tin un kobamentu den Skritura paso nos no por kere ku nos a bin awo den e era aki anto kier sa ku nos sa tur ko kaba. Bo mester studia, bo mester studia koba den Skritura pa bo sa. Ok? Despues e Dios a bisa Jeremias 6, 16, Asina Señor ta bisa, Para na e kaminda i mira i puntra pa e berehanan antiguo unda e bon kaminda ta i kana den dje, i boso lo haña deskanso pa boso alma. Ma nan a bisa, Nos no kier kana den dje. Ke men, den otro palabra, kiko Dios a bisa? Para na e kamindanan. Bo a mir'é? Meervoud. I puntra pakiko? E barehanan antiguo. Anto yori unda e bon kaminda ta, enkelvoud. Ora bo haña e bon kaminda, den tur e kon ai, kana den dje. A mira, dus meneer mira, wak, wak e, e microscoop, e ta bisa, e mentira ta un parasit. E ta dal pega na e bèrdat pa kamuflá su mes i hasié parse manera e ta bèrdat òf parti dje bèrdat. Ferfelu, no? A mir'é? Dus wak e ta bisa kinan? Review and Herald e ta bisa den su desishon òf den su diskushon, es Eva ku e serpiente, Eva ku e kolebra, den su diskushon ku e kolebra, Eva, wak, wak esaki hopi bon ruman. E ta bisa, Eva habia agregado un expresion al mandato de Dios. Mi sa si nos a paga tinu riba esei. Osea, Dios di ku Eva, lo, dia, el a bisa Adam, Adam tambe, Eva souiso, dia bo kome di dje lo bo muri sigur. Pero kiko Eva a bisa e kolebra? So e kolebra a puntr'é p'e wak si si e ta e ta para riba e bèrdat apsoluto manera e ta. Pero Eva a agregá algu riba e mandato di Dios. Wak awor. E ta bisa, Dios habia dicho a Adam i Eva, mas del árbol, dus di e palu di konosementu di bon i malu lo bo no kome, so e dia ku bo kome lo bo muri, siguramente lo bo muri. Génesis 2, 17. Ma wak awor, Eva a agregá i a bisa, Lo bo no mishi kuné pa bo no muri. Anto e i nan e kolebra di, Aha! Mañe! Pasobra Dios no a bisa e koi. Diabel si ta sa bon bon. Dios no a bisa e koi. Anto e rei, e deklarashon ei, wak e ta bisa na e parti hel di highlight, Esta deklarashon le dio. A la, ser, a la sutil serpiente un kiko? Una ventaha. Un ventaha. A mire? Paso Eva, e, e, e colebra di wanta, Dios no a bisa ku no mishi kuné. Dios a bisa no come di dje. Dus wanta, si e mishi kuné nada no debe pasa toch? Dus, e ora el a bisa, um, el a kue, paso e, e spiritu di profesia ta bisa bo ku diabel mes a kita e fruta duna Eva p'e mishi kuné. To ora Eva toche, kora bon, sinku sentido, mishi. Mire, fula. Dus ora el a mishi kuné, E no a nada un, muri. e no a muri, nada un pas. Tu kua keda men koke men. Ja, no tin nada malu den ko, den mishi. Awel, lo no tin nada malu tampoco den come. Ba mire? Dus tiki tiki. Tiki tiki. Anto p'esei nos no nos mester wak masha bon. Nos P'esei, mester juist, pasobra Revelacion 22 ta bisa bo, no kita for dje palabra, ni añadi riba e palabra. Pasobra ta bira mentira no. Ok, wak awo. La curiosidad, sa e historia de la redención. E curiosidad di Eva a wordo despertá. En vez de huir, dus, eh, sorry, en vez di huir, en vez di hui fe di e lugá, el a keda einan pa scucha na e colebra. E ta bisa, no cruzó por su mente la posibilidad de que el enemigo um, Caído utilizará a a esta como un medium. Ke men di e no a pensa manera e e por ta ta bay usa e colebra como medium. Ok, laña wak cuanto nos tin. Mi ta bay djis cu un par di pida pa nos rond af. Entonces despues lo mi graba e tema di nobo, pero completo. Ok, door cu esaki ta como un estudio nos ta studiando hunto, di berdad? Ok, dus Judas, mi ta bai lesa tur esaki, pero Bijbel ta mustra nos ku Judas tabata kiko? Huntu ku Hesus. Huntu ku e disipelnan. De otro palabra, den e iglesia di Dios. No pafó, den e bèrdat. Pero finalmente, diabel a us'é, siendo den e bèrdat, E disipelnan no por a maginá ku un di nan ku ta kana ku Hesus lo por bai traishoná Hesus. Este kaminda, bèrdat i e bida. E no tabata fásil pa nan kere, pero e ta un realidat di e tempu ei i awor meskos. Eva no a imaginá ku e enemigu lo drenta un kolebra. Bo a mir'é? E apòstelnan no a maginá ku Diabel lo drenta un dje disipelnan. Wak awor, no mira esei. Juan tres, 27, wak ke ta bisa, I despues ku Hudas a tuma e pida pan, ken a drent'é? A mir'é? Satanas. Satanas a drent'é, a drenta den dje. Anto Hesus a bis'é awor, Loke bo tin di hasi, hasi lié. A mir'é ke men enemigo a drent'é. A mir'é? No ta wega. Sí, dalo. Sí. Um, of, ya kaba ku nos papia over di Judas. Um, Jesus a bisa ku esun ku mi duna e pan aki Sí. ta um, ta engañá mi. Awor tur e apòstelnan ta tene a tende kon bina no a bula riba dje òf so. Ya, sí. Juist, wa e te mesun método, si nos bai bek den den ku Eva, te mesun método enemigo a usa, wa e e mentira te nan, bo ta mira e mentira. Pero dor ke ta kamufl'é, bo no ta paga tino, wak. Hudas tabata un di e disipelnan ku nan, laga nos bisa e ta manera un un hòmber studiá, ke men un atministradó. P'esei ta tin e kai plaka. Dus e nan tabata tin e manera, laga nos bisa asin, ke manera un, si tesorero, e ta manera nan ta tin e manera riba un semi pedestal, laga mi pone asini, den su sabiduria, den su den su trabou, den su rango. De berdad? Anto e ta difícil pa bo kere ku e lo bai bira esun ku ta traishoná. Ya, pero eso ta Jesús mes a bisa nan, esun ku mi pone pan ta traishoná mi. Sí. Dus no a kere Jesús. No, nan a mira, eigenlijk, laat mi bisa asinki, nan a mira ku dus kombersando nan no a para ketu. Kora bon, Hesus a bisa e bèrdat ei promé ke sosodé. A teki den e tekst akinan, nos por mir'é, Juan diestres, bintiun. Wak awo. Despues ku Hesus a kaba e bisa esaki, el a bira intrankil den spiritu i a duna testimonio bisando, Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa boso ku un di boso lo traishoná mi. I e disipelnan kina a kuminsá hasi? Wak otro. Mire? Sí. Sin por a saka afó di kual di nan Hesus tabata papia. E ora ei Hesus a kontestá, Esun ku mi duna e pida pan ku mi dòp e, esei t'e. Asina anto, ora ku el a dòp e pida pan, el a kohe el a kohe duna e Hudas, yu hòmber di Simon Iskariot. Wak, e bèrdat, loke Hesus a bisa ta den nan kara, pero nan no not'é. So dikon atrobe tin manera un nubia ta tapa, un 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 algu ta stroba nan di mira e bèrdat? Bo a mir'é? Pero Steven, ta mes kos awor ki nos por bisa tambe ku pasobra antes tambe tabata asina, pero nos nos djawendia tambe ta mes kos. Nos ta mira kuantu kosnan òf kuantu bia Hesus a yuda nos i saka nos for di sierto kosnan. Pero tòg nos sa, nos sa, hopi bia nos sa, pero tòg hopi bia nos ta traishoné nos tambe. Sí, sí. Juist, ke men bo sa, ke men, pero tòg tin manera algu enemigu ta siega nos mente, nos bista riba e konan. Ta p'esei, ora bo wak bon, ora ku Hesus a papia, ora ku Hesus a bisa nan, Kina hasi? Nan a kuminsá wak otro. Esei ta e fout kaba. En bes di skrudriñá e kurason bisa, E e, pero un te, pasobra nan a bisa, den un otro vèrs e ta bisa, Nan di ku Hesus, pero un ta ami, no? Hudas tambe a bisa, Un ta ami tòg? Bo ta kòrda e versíkulo ei? Sí, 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 sí. Sí, Hudas di no, pero un ta ami. Hudas mes ku sa bon bon ke ta bai traishon'é, a bisa, pero ta ami, ku un vraagteken. A mir'é? E tin ku hunga su ròl. E tin ku hunga su ròl. Pero tur e otronan tampoco a bisa no, pero no ta ami. Nan a kuminsá wak otro ke men nan a wòrdu distraí òf nan a laga otro kos distraí nan bes di focus riba e e ken ta bai dòp e pan. Juisto. Bo a mira? Osea, ami tambe lo sinta kla pa mi wak ta ken ta bai traishoná pa nos Juist. e. Sí, pero nan a kuminsá wak otro, nan bista kita for dje realidat. Anto Hesus, Hudas a sali bai nan den paraketu. Pa asina e profesia ta kumpli nos dilanti i dor di nos studia, dor di nos para ketu na e palabranan di Hesus, nos ta kai den ko. Mire? Ku wobri. Juist, p'esei ta bisa, Hudas a traishoná Hesus. Hudas tabata e enemigu di paden. Hudas tabata konosé e bèrdat presente, e tabata den Dios su iglesia berdadero, i komo ku Dios sa esei, p'esei Dios a revelá ku tin un enemigu meimei di e iglesia, e peor enemigu ta esun di paden, pasobra bo no ta verwach'te. Boso no sa ku nos tin un enemigu, pero di paden ta difísil pa kere. A mir'é? Ta p'esei Hesus a bisa, ora nan tabata kome, el a bisa, Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa boso, ku un di boso lo traishoná mi. P'esei ta bisa abo den Hudas, versíkulo kuater, Pasobra sierto personanan a sluip drenta sin ku niun hende ripará, esta, esnan ku for di hopi tempu kaba wòrdu destiná pa kondenashon aki, pa e kondenashon aki, hende impio kende ta kambia grasia di Dios den libertinahe i ta nenga e úniko Maestro. E ta bisa bo no por konfia hende ku bo salbashon, pasobra bo no sa ken ta ken, bo no sa ken ta lobo, ken ta karné. Pues semper bai nos mester studia e Bijbel diligentemente pa nos mes, pa sa kiko ta bèrdat pa nos mes. Dios a spierta nos awe di esaki pa nos ta hende ku ta bon fundá den e bèrdat. Tur kaminda bo ta mira mi por kohe hopi vèrsnan pa mustra awe, mi ta bula esakinan. Ok, hermana White ta papia di jesuitanan ku a infiltrá den e den e iglesia di Dios. Anto mi ke djis terminá ku un e sita aki, e tres sitanan, djis pa mi mustra rumannan algu hopi importante, anto mi ta kere nos ta terminá einan. Wak awor, ta bisa bo den e buki di Selected Message, dus Mensahe Selecto tomo uno, e ta bisa about the time, dus den e tempu ku e buki, pasobra ta tin un buki ku yama Living Temple. Dus den e tempu ku hermano Whitenan ki tabata na bida, ok, dus den iglesia adventista den e promé temporada ei, ok, ku ta tin e pioneronan, Ellen White a lanta ku tur e tipo di konai. Despues ni a sali un buki ku yama Living Temple, el a wòrdu publiká. Anto e ta bisa e ora ei, There passed before me in the night season, dus a pasa den su dilanti den den anochi, e ta bisa re representashonnan indikando ku tin un un peliger ta aserkando. Anto e ta bisa e ora ei, i ku mi mester prepará p'e i pa skibi eigenlijk kosnan ku Dios ta revelá na mi en kuanto di e e e fundamentu prinsipalnan di nos fe. Anto ta bisa yori un kopi, dus un dus un buki eigenlijk, un kopia di e buki Living Temple a wòrdu mandá pa Hermana White. Nan a manda un kopia p'e. Pero el a lag'é gewoon den su libreria e no a res'é. Anto e ta bisa, For the light giving me by the Lord, dor di e lus ku Dios a dun'é, e tabata sa ku tabatin algu, un sintimentu den e buki aki ku no ta dor di Dios, no a bin dor di Dios. Anto e ta bisa ei, anto e ta bisa, i ku den dje eigenlijk tin snare of the enemy ke men di engañonan di enemigo ku enemigo prepará p'e último dianan. Anto ta bisa, I thought this would surely be discerned. Mi ta kere, el a pensa ku esaki lo wòrdu diserní i ku lo e no ta nesesario pa skibi eigenlijk algu over di di e buki aki. Dus hermano bai bisa, ok, laga e buki ei den mi libreria, mi no ta nin bea bié, Dios a mustra mi ke no ta bon, pero lag'é asini, so hende lo biaña sa tòg ke ta mentiroso e buki ei. Pero e ta sigui bisa, Den e kontraversia ku a lanta meimei di e rumannan, a lanta un kontraversia awo meimei di e rumannan awo en kuanto di e siñansanan di e buki aki, esta di e Living Temple. E ta bisa esnan den fabor di di dunele un nan tabata plama e buki aki, dus parti e buki aki, anto e ta bisa e ta anto e kos ku a duele hermano White ta ku pa kolmo ta tin sitanan ku a wòrdu usá di hermano White den e buki ei, anto e ta bisa it contains the very same, dus e hendenan tabata bisa e buki aki Living Temple ta bon pasobra e tin e mesun pensamentunan di hermano White den dje, ku Dios a inspirá hermano White. E ta bisa, The assertion struck right to my heart. Ke men di, ora el a skucha e ponensia ei, e, e, el a, el a, ke men, el a dale, el a dale duru, el a feel heartbroken, ke men, el a kibra su kurason. Anto e ta bisa, For I knew that this representation of the matter was not true. Ke men, E tabata sa ku e representashon aki no ta bèrdat, en bin di dje, e no ta di Dios. Anto e ora e ta bisa, lei wak, e ta kambia. Anto e ora e ta bisa, We, we need not, nos no mester di e mistisismo ku tin den e buki aki, pasobra e ta en, e ta, e ta kontené sofistria, ke men di kosnan ku tardi of trempan lo hiba eigenlijk hende na un posishon ku diabel por papia ku nan, dus e enemigo por papia ku nan i kita nan for di Dios. It is represented to me that the writer of this book is on false track. Ke men di a wòrdu presentá na Hermana White ku e eskritor aki ta riba un kaminda robes. Anto e no sa unda su pasonan ta hiba. Anto e nanan ta bin e pide ku makuena promé ku e e bèrdat ta kana asina serka dje mentira òf e mentira eigentlik ta kana asina serka dje bèrdat ku nan tur dos parse di ta unu den un mente pero finalmente e no ta bin di Dios. Esaki ta e buki Living Temple, ok, skibí dor di John Harvey Kellogg's, ok, ku tambe ta un aventista den e tempu ei, pero finalmente el a desviá dor ku hermano White ta tah'é. Pero en kier a tende, finalmente el a desviá bai kai den spiritismo mes. Dus, awe pa nos por terminá ku e vèrs aki, Mateo bintikuater kuater, Hesus a kontestá i a bisa kiko? Mira pa niun hende no gaña boso. Ok, dus mi ta laga e otronan pa despues, den un otro okashon. Pero awe nochi rumannan, kiko nos por a saka for di e studio aki? Te asina leu ku nos a tres'é, ki nos por a saka for? Ku ta bini hopi laga bisa hendenan ku por engañá nos si nos no sa nos Bijbel bon nos ta wòrdu engañá. Ku nos mester ta alerta, ku nos mester ta tur ora den e palabra. Korekto. I pidi Dios kontinuamente pa su Spiritu Santu ta den bin den nos i pa hasi su trabou den nos. I pa asina nos por keda fiha nos bista tambe riba Hesus. Korekto, si. Si, Ku di asina e mes. manera ei, si, ku di e manera ei solamente nos por rekonosé tambe e engañonan di e enemigu. Juist. Asina mes. Ke men di nos a mira awe kon esun de ke men ainda tin mas ko pero ya di men mi ta lag'é te kinan. Pero pa nos mira eigenlijk rumannan ke kos ta hopi serio. De verdad ku e enemigu no ta chansa ke men ora nos papia di mentira e ta tata di e dje. E ta tati mentira ke men di e engaño ta su ko, ta su baby. Obviamente e sa con cu e Bijbel gewoon cambié, trocé, laga bo kere un ko pa otro. Wanneer mi ta wak e e e pastor católico a presenta cu por reza na na hendenan defunto cu tur esei. El a cu e Bijbel pa mustra e coi. El a cu e vers. Oye, pero lógicamente abo si bo conoce Bijbel bo sa no e koke ta papia ei en de berdad. Na mire, pero e ta kuele di un forma ku bo ta bisa no e e e tin kabo den duda me bo bisa e e pero ate ate koke ta bisa ta para skibí ta Bijbel el a kue ate versíkulo ei. El a twiste. El a twiste. Bo a mire? El a kue por ehèmpel un parti kaminda el a kue un versíkulo ku ta bisa kon hende nan a buig pa Elías, e Eliseo, nan a buig pa Eliseo ora ku Eliseo a haña e e mantel di Elías, ora Elías a subi bai shelu den e e e garoshi di kandela, anto el a laga e mantel pa Eliseo. Anto ora ku nan a mira ku ei e spiritu di Elías ta riba Eliseo, Hende nan a buig pa Eliseo. Oye, anto el a kue e verse ku un otro mas pa mustra eigenlijk ku loke hende nan ta hasi den iglesia buig pa un santu of pa Mama Maria of kualke unu ta bíbliko. Oye, esei el a kue, el a kue un par di vers ku hende nan a buig pa otro. Pero ora bo studia e konteksto Bo sa ku hey e kos no ta un buig di di un forma di adorá ni nada otro, e hendenan tabata buig pa otro den e sentido di saludá i rèspèt. Ora bo studia historia, eigenlijk kon e pueblo tabata hasié ta simbolisá rèspèt i saludo, dus un saludo òf rèspèt. So Abraham tambe, ora Abraham a mira e tres mensaheronan ta bin, E biaheronan, en tabata sa ku ta angelnan ta ta. En sa me ke nan ta. Ta ora nan a bin, el a ofresé nan kuminda ku eseinan, so nan a bin den tera leu, Anto Abraham a buig pa e tres biaheronan, pero no tabata pa venerá nan, ni tampoko no tabata un adorashon, ni tampoko no tabata un orashon e tabata hasi. No, e sin konosé nan me. Pero ta e kustumber. Anto ora bo no sa pida detayesnan ei, E ta saca bo for e balansa. Bo bisa, e la cu e Bijbel toch? A mira, dus e enemigo ta astuto y nos mester sa ta bon pa nos coba den nos Bijbel. O ruman, dus esey mi kier a laga atras awe. Studia bo Bijbel pa bo mes, pa bo tin, bo sa, un anker den e berdad. Bo bisa, no, ta esaki ta e berdad. Bon, rumannan? Dus mi kier a pidi si Jose Lenny tambe si e tei ku nos por sera ku un kanto e ora ei pa nos sera avenochi anto di mes mayan djesesor ora di Hulanda ku ta shetor si shetor Si toch? Si. Ku ta shete ora i meinta pa esnan na Kòrsou, e ora i por join e part tres di e mes di e seri. Bon, dus mayan no lubida djeses or ora di Hulanda, anto shete or ora di Kòrsou, o Boneiru, Aruba, menko. Ok, e ruman ta bai kanta e kantika pa nos sera, te ora mi ta sera ku un palabra di orashon. Amen. Mi por canta. De canta aki mi lucha diaria ta. Ok. Aki mi lucha diaria ta. Pa mas aya mi alcansa. I semper ta mi orashon. Pa Mi kier sa tin ku tin un mic abrí segun mi, mi ta sinti mi ne mis dòbel kantika. Mi ta bai kant'é kantika. Aki mi lucha diaria ta, pa mas aya mi alcansa, y semper ta mi oracion, pa ta mas cerca mi Señor. Señor yuda mi awor ya, pa mas aya mi alcansa loke mi mira awor pa fe, un dia mi por alcanse. Deseo nunca mi no tin pa mes caminda mi keda, ma semper mi ta desea pa sigui subi mas aya. Señor yuda mi awor ya. Pa mas aya mi alcansa loke mi mira awor pa fe, un dia mi por alcanse. Te mundo aki mi ke vence, maske enemigu nunca ke. Pa medio i fe yama mira e bon lugar di mas aya. Señor yuda mi awor ya, pa mas aya mi alcansa loke mi mira awor pa fe. Un dia mi por alcans'é. Ma tende di e gosonan aya den e alturanan. Ma nunka lo mi sosegá te ora ku mi yega ya. Señor yuda mi awor ya, pa mas aya mi alkansá loke mi mira awor pa fe. Un dia mi por alkans'é. Amen. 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 Ok, yes. Asina ta yo rei, nos kier ta contento ku nos tur por a join e estudio awe. Asina ta ku huntu asina nos ta krese, no ta bèrdat? Nos ta krese huntu den e palabra di Dios i asina ei nos por yuda otronan tambe ku kisas ta den duda òf kisas no sa, nos por yuda nan tambe i nos ta bira mas fuerte den Kristu Hesus. Ok, laga nos sera ku un palabra di orashon. Sba nos kabes, Tata di amor, nos ta gradisí bo i ama bo danki. Danki o Tata Santu ku awe nos por a studia un porshon di bo palabra. Nos mor a mira, Señor, awe kon e mentira ta mesklá ku e bèrdat i kon, Señor, awe si ta asina serka e mentira ta dje bèrdat i ku e parse e bèrdat, pero e no ta, esei ta hasi, Señor, ku awe nos lo tin ku buska bo muchu mas tantu ku loke nos ta pensa di buska bo. Ku nos tin ku bai mas di orashon, mas den estudio, mas pidiendo bo revelashon, mas pidiendo bo pa e Spiritu Santu por biba den nos, aklará nos, guia nos den tur bo bèrdat. P'esei, o Tata Santu, no permití nos hunga wega ku nos salbashon i di otronan, i asina ei, Señor, ku nos por ta prepará pa den e tempu kaminda mas engaño lo lanta, ora ku Bo binida ta serka. Danki, Señor, nos ta gradisí Bo. Benshoná kada un ruman ku a subi den e meeting i esnan ku ta wak nos riba Facebook i tambe YouTube òf riba kanal di televishon. Benshoná kada un ruman, o Tata. Nos ta pidi i gradisí den nòmber di Hesus. Amen. Ok. Amen. Bendishon. Amen. Blessings. Amen. Danki, Nos meneer. Danki pa e les. Amen. Danki, Danki, brother. Tremendo. Amen. Amen. Mañana nos t'ei atrobe ku Dios su Dios poder. Amen. Dios ATS, HDTV. Promé vakuna na Kòrsou ta un echo! Un aplauso di esnan aki. Públiko nutrí i naturalmente. Den e brasa di nos Promé Minister proménan ku lo haña e vakuna kontra e Covid 19 pendiente di e di dos vakuna ku lo tin ku tuma lugá próksimamente. Pa por mira tur e fasetanan promé ku yega na haña e angua ku ta duna bo e trankilidat mental ku lo bo no por keda afektá pa 95% sigur di e coronavirus 19. Bista profétiko ku bista riba e pandemia di Covid 19, nos lo bai analisá e pandemia aki for di punto di bista di médiko profeshonal, di Beibel, i tambe nos ta analisá wak si esaki tin di aber ku profesia bíbliko di kual ta bai hiba nos den e último fase di e mundu aki. Bo ta keda invitá pa sigui nos live riba YouTube i tambe riba Facebook tur djaluna tardi sinku or horario di Kòrsou i dies or djanochi horario di Hulanda. Covid 19 tin solushon p'e? Tin kura p'e? Ki otro na lugá di un bakuna? Bista profétiko analisando e pandemia. Bista profétiko.